וואס א social worker טוט אין די גוי'אישע וועלט איז אנדערש ווי וואס א social worker טוט ביי אונז. האסטו געלט אין דעם? ער האט געטון עבירות וואס די עולם האט נאכנישט invented. די וועג ווי אזוי א מענטש'ס מח ארבעט בלייבט די זעלבע. פון די terrible abuse וואס ער האט באקומען. ווילסט זיין א רבי? גיי צו training. וואס מיינט דין און ווער איז שרה שנירער? די מנהלים דא אין שטאט האבן אויכעט גענומען די קורס. וואס איז ABA? I don't want to tell you how much they sold it for, but many more millions than you and I know how to count. מען מוז דערמאנען א טאטן צו זאגן פאר א קינד איך האב דיך ליב. יא. מען האט דיך געפרעגט עס צו טון? רבי מייזעלס, איך דארף נישט. איך טו עס נאר פארן פאפיר. די episode הייבט מען אן מיט די בלאו team. וואס? ס'איז יעדע מאל די זעלבע זאך. ס'איז געווען א לאנגע צייט זייט די לעצטע מאל. פון איין זאך צום צווייטן. מענטשן האבן מיך טאקע געפרעגט, by the way, מ'שטעלט מיך אויף די. Finished מיט latest talk? יא. Absolutely not. Same here. מ'האט נאכנישט אנגעהויבן. מ'האט נאכנישט אנגעהויבן, exactly. Wow. That's the answer. אונז האבן decided פון היינט און ווייטער, whoever is available at the time. ווייל מ'דארף געדענקען אז אונזער גאנצע מטרה פון דעם גאנצן episode איז צו געבן אידישע entertainment און אידישע knowledge פאר כלל ישראל. So מענטשן דארפן נישט פרעגן איז ער אראפ איז יענער אראפ, ס'איז going on and off לויט די לויט ווער ס'איז available. Okay, so די ערשטע ad היינט איז. חיים האט הייזער! איינער פון די געסט האבן געזאגט די עולם האט נישט קיין אהנונג וואס חיים האט הייזער וואס. So חיים האט הייזער צו פארקויפן. אין די לעיקוואד area. און אין די געגענטער ארום. לעיקוואד, דזשעקסאן, טאמס ריווער. ער האט א נייע פראדזשעקט וואס הייסט די Club at Jackson 21. Basically א נייע גאנצע development. כ'הער ס'איז 465 townhouses. און duplexes, יא. ווילסט א הויז? חיים האט עס. Prices starting at 475 thousand dollars, but דאס איז at the time of recording, so רוף חיים פאר די פרייזן גייען ארויף. Run! און די צווייטע ad פאר היינט איז Luxury Kosher Villas. 15 יאר שטעלט ער שוין צו עכטע גוטע באקוועמע rentals, ווילעס און הייזער אין ניו יארק, upstate, מאנסי, whatever it is. דארט האט ער beautiful הייזער צו פארדינגען, און נאכדעם האט ער אין פלארידע, און האט אין סאוט קאראליינע, but די point איז אז ער האט שיינע גוטע רחבות'דיגע luxury ווילעס פאר איינער וואס וויל האבן א כשר'ע. ער פארשטייט וואס אונז אידן דארף מיר, און דאס איז וואס ער שטעלט צו. יא, און ער האט הבדלה לעכט, דארף גארנישט איינפאקן, גיי דארט, שבת, געענדיגט. האט א בלעך. וואס דו דארפסט האט ער פאר שבת, און פאר מיטן די וואך אויכעט. לעבן א בית מדרש אויך. So, Luxury Kosher Villas dot com, און אויב דו ווילסט געווינען א 500 דאלערדיגע gift certificate ביי Luxury Kosher Villas dot com, בלייב דא ביזן סוף צו אויסגעפינען וויאזוי דו קענסט אריינגיין. איך? דו רעדסט צו מיר? יא, דיך אויכעט. איך בלייב. יעצט גייען מיר אריין צו די episode, היינט האבן מיר א זייער חשוב'ע guest, ער איז די דין פון שרה שנירער, ער רעדט ביי קרבתנו שבתים, ער האט א שיעור וואס טויזענטע מענטשן הערן אויס אויף תורה עני טיים, און ער האט שוין ארויסגעהאלפן איבער 25 טויזענט אידן מיט מאכן פרנסה. אלעס האב איך פארשטאנען, קרבתנו, תורה עני טיים, אידן מאכן פרנסה. וואס מיינט דין און ווער איז שרה שנירער? אונז גיימער אריינגיין אין די אלע topics, אונז גיימער עס דורכרעדן, but קודם לאמיר אנהייבן מיט קרבתנו שבתים. פארוואס האסטו decided צו רעדן ביי קרבתנו, און פארוואס איז דאס פון די איינציגסטע פלעצער ווי דו רעדסט אין general ווען דו גייסט speak ן אין public? איך האב נישט decided צו רעדן ביי קרבתנו, קרבתנו האט מיר איינגעלאדט. איינמאל, עס איז געווען פאר אפשר דריי פיר יאר, האב איך באקומען א phone call ערב שבת צען מינוט פאר שבת, ר' לייזער גראסמאן, ער ער לאדט איין אלע די speakers דארטן, און ער זאגט מיר, מיר האבן דאך עפעס א זאך פאר חסידישע יונגעלייט, קרבתנו, אפשר קענט איר רעדן? איך האב אים געזאגט, איך ווייס נישט, רעדן, איך ווייס, איך האב נישט אזויפיל צייט, עס איז נישט מיין זאך. האט ער, ניין, איך האב געהערט וועגן אייך, דו האסט גערעדט ביי פרדס שלמה, אפשר ווילסטו רעדן פאר אונז? האב איך אים געזאגט, הער צו, עס איז צען מינוט פאר שבת, ממש צען מינוט פאר שקיעה, אפשר פאר חסידים ניט פאר שבת, אבער פאר שקיעה. האב איך אים געזאגט, צען מינוט פאר שקיעה, לאמיך רעדן מיטן פרוי, און נאכדעם נאך שבת גיי איך אייך צוריק רופן. נאך שבת, מיין זון שיקט מיר, איך זעה דו גייסט רעדן ביים קרבתנו. קיינמאל נישט געווארט אז איך זאל רעדן מיטן פרוי, אבער דאס אזוי גייט עס. למעשה, קום איך אין קרבתנו, קום איך אין קרבתנו, און איך זעה דארטן ממש כמעט א טויזענטער אידן דארטן פאר א שבת, עס איז אויסערגעווענליך די עסן מיט די אידן, און מסתמא ס'גייט אויף יעדע מינוט, אלע די גאנצע צייט ס'גייט בערך פינף רעדנערס אויף יעדע מינוט, פינף רעדנערס די זעלבע concurrent, וואס רעדן א גאנצע צייט צוזאמען. א גאנצע צייט, יעצט מיר האבן דאך יעצט פון דריי ביז פיר רעדן פינף מענטשן, פון פיר ביז פינף רעדן נאך א פינף מענטשן. אין אנדערע rooms. אין אנדערע rooms, right. דאס גייט אזוי פון א פרייטאג פאר שבת ביז א זונטאג נאכמיטאג, ס'איז נישט שייך צו זען ווי די מענטשן ווערן דאך אויפגעהויבן. ווי די מענטשן. איבערגענומען. ממש, ממש, אסאך מער. מענטשן קומען, איך זע, די פרויען אלע ווילן קומען און הערן, די מענטשן ווילן קומען און עסן. אבער למעשה, ס'גייט דורך א שבת און אלע כאפן אריין אין די זאך. אקעי, סאו בעק טו קרבתנו. וואס איז קרבתנו? אונז האבן דאך געהאט עפיסאודס פון ס'איז געווען דא עמיצער. פאר סאמאן דעט דידנט, פאר סאמאן דעט דידנט וואטש דעט עפיסאוד. יא, גיי צוריק צו אברומי רינגל'ס עפיסאוד, כ'עס לינקען אבאוו. כ'האב נישט געוואטשט. האסט קיינמאל נישט געוואטשט? איי וואזנט דער. וואס איי דער? כ'געדענק נישט. קרבתנו מאכט א שבת בערך דריי פיר מאל א יאר יעצט. וואס איז עס? מענטשן קומען הערן חיזוק. מען קען רעדן דארטן וועגן שלום בית, וועגן חינוך הבנים והבנות, מען קען רעדן וועגן בטחון, איך ווייס עפעס אזעלכע סארט זאכן. פארוואס איז אזוי אויפגעכאפט ביי די היימישע עולם? וואס האט קרבתנו מער ווי עפעס אנדערש? איז אפאר זאכן, זיי ווילן גארנישט, נאר מען זאל קומען הערן און ווערן נתעורר. דאס איז די גאנצע, זיי ווילן נישט גארנישט, זיי ווילן נישט קיין געלט, זיי נעמען אביסל געלט ווייל ס'קאסט געלט, אבער זיי ווילן נישט קיין געלט, זיי ווילן נישט זאלסט גיין ארבעטן פאר זיי, גארנישט, ס'איז דער'ס נאו אדזשענדע, דער'ס נאו מאטיוו, די גאנצע אדזשענדע איז, קום לערן, קום ווער א בעסערע טאטע, קום ווער א בעסערע פרוי, ווער א בעסערע מאן, ווער א בעסערע איד, דאס איז די גאנצע אדזשענדע וואס זיי האבן. ווען מ'גייט ארויס פון דארטן האט מען א קאנעקשאן מיט די רעדנערס? אז מ'וויל. דאס מיינט אז דער רעדנער, לייק פאר אינסטענס, לעטס טאלק אבאוט יו. יעדע זאך, יעדע רעדנער, טאמער ס'איז נישט שבת, אבער פרייטאג אויף מוצאי שבת אויף זונטאג, יעדע רעדנער, תורה עניטיים זיצט דיר ענד דעי רעקארד, זיי נעמען די ווידיאו און זיי שטעלן די ווידיאו אויף תורה עניטיים, מער ווי א מיליאנע מענטשן האבן שוין צוגעהערט צו די קרבתנו ווידיאוס וואס זענען אויף תורה עניטיים. Wow. יא. דאס איז חוץ פון די שבתים. דאס איז חוץ פון די שבתים. סתם פון תורה עניטיים. איך זאג אלעמאל, ווען מיין פרוי זאגט מיר, וואס דארפסטו אוועקגיין פאר א גאנצן שבת, זאג איך זי, איך גיי רעדן צו אפאר הונדערט מענטשן, אבער איך ווייס ס'איז נישט אפאר הונדערט מענטשן, ס'איז אפאר טויזענטער מענטשן לפחות אין די ערשטע פאר וואכן, און נאכדעם גייט זיין אסאך מער. מיליאן מענטשן. מער ווי א מיליאן. און דו רעדסט פלעין ריפלעיס, ס'איז נישט אפילו וואס זענען דארט. נישט צו גלייבן. איך באקום אלעמאל פאון קאלס, דו האסט גערעדט ביי קרבתנו, דו האסט גערעדט וועגן דאס דעט וואס מיי קוועשאן טאקע, צו מענטשן קאנעקטן זאכן. אלעמאל, אלעמאל. איך האב גערעדט אמאל, דו האסט צוגעהערט איך מיין צו דעם, איך האב גערעדט פון, איך, דו גייסט שוין הערן ווייטער מסתמא וועגן דעם, איך בין געקומען דא צוריק אין בארא פארק צו זיין מיטן עלטערן, דער טאטע איז געווארן קראנק, בין איך צוריק געקומען דא. ווי האט איר געוואוינט? דא אין בארא פארק, 48. האב איך געוואוינט מיטן עלטערן פאר 12 יאר, צום סוף ימיו פון די עלטערן, האב איך גערעדט וועגן דעם, וואס מען דארף טון, ווי אזוי טוט מען, וואס טוט מען מיט א טאטע וואס איז נישט געזונט, און ווי אזוי און וואס און ווען. שטענדיג באקום איך אימעילס, פאון קאלס פון מענטשן, מיין טאטע איז נישט געזונט, מיין מאמע איז נישט געזונט, מיין ברודער פארשטייט נישט, מיין שוועסטער פארשטייט נישט, ווי אזוי, וואס מען האט געטון, איך האב שוין געגעבן די רעקארדינג צו אלעמען אין די משפחה, אלע האבן געדארפט עס צו הערן, יעצט ווילן אונז אלע טרעפן מיט אייך, דאס אדורכרעדן ווי מיר זאלן דאס מאכן. איך האב געזאגט מיין פרוי אלעמאל מיר צאלן אזויפיל טואישען, שיקן אין ישיבה, שיקן אין חדר, יא אזויפיל טואישען, די גרעסטע חינוך וואס האבן זיי באקומען איז געווען אומזיסט, איז געווען מיטן וואוינען צוזאמען מיטן עלטערן וואס זיי האבן געזען וואס איך האב געטאן, אבער נישט מיך, איך בין דאך א קינד, וואס מיין פרוי האט געטאן. פאר די שוויגער עלטערן. רייט. זי האט זיך געפירט מיטן שוויגער, מיטן שווערן, וואס, דאס איז א חינוך וואס מען באקומט נישט. יא, איך גיי עס אויך לינקען אין די דעסקריפשאן אין די שאו נאוטס אז מענטשן זאלן קענען אויסהערן יענע דרשה, דאס איז זייער זייער פאוערפול. ווען איר גייט אוועק פון אזא שבת, געבט איר פאר מענטשן אייערע נאמבערס אז מענטשן זאלן אייך קענען קאלן? איך האב נישט אזויפיל צייט, דאס איז דער אמת. איך האב נישט, איך קען נישט. ווייל איך זאג, קיין עין הרע, איך זאג נאך א פיר פינף שיעורים אויף תורה עניטיים יעדע וואך. יעדע וואך? יא, אחוץ פון מיין רעגולער דזשאב אין שרה שניר, בין איך אביסל פארנומען. אקעי. כ'האב נישט אזויפיל צייט אוועקגעבן די נאמבער, אבער מענטשן באקומען די נאמבער. און איר האט געמאכט צייט צו זיין דא. יא, וואס זאל מען טון? מ'דארף רעדן צו אידן. נישט וואס מ'זאל טון, מ'דארף רעדן צו אידן. מ'דארף רעדן צו אידן. באט איך האב פארגעסן צו מענטשענען, ער האט אפאר מאל א וואך וואס ער רעדט אויף תורה עני טיים, וואס אפאר טויזענט מענטשן הערן אויס. וואס איז יענע שיעורים פון? איך זאג א שיעור אויף חומש אויף די פרשה, מען רופט עס די פרשה יו נעווער ניו. פרשה יו נעווער ניו. די פרשה יו נעווער ניו. און איך רעד וועגן א זאך אויף די פרשה וואס מען האט קיינמאל נישט אויסגעהערט. איך זאג נישט סתם איבער א, כ'ווייס עפעס א כלי יקר אדער אן אור החיים הקדוש, דאס איז זיכער גוט, אבער אנדערע זאגן דאס. איך רעד וועגן א זאך וואס קיינער האט שוין נישט גערעדט וועגן דעם. מען קען גיין אדורך די גאנצע תורה עניטיים וועסטו נישט הערן עמיצער וואס רעדט וועגן דעם. דאס איז איין שיעור. איך זאג א שיעור ווען רבי חיים קנייבסקי איז נפטר געווארן. האב איך געזאגט איך גיי זאגן יעדע וואך א שטיקל תורה פון ר' חיים קנייבסקי אויפן פרשה, ער האט א ספר טעמא דקרא, א זייער זייער שיינע ספר, יעדע וואך האב איך גענומען איין שטיקל און איבערגעזאגט לעילוי נשמתו, דאס טו איך שוין נישט ווייטער, איך האב עפעס א געוויסענע א געוויסענע עפעס געפיל פארן ספורנו, ספורנו. ספורנו, די חסידים זאגן דאס ספורנו, יא. אז יעדע וואך זאג איך א שיעור אויף איין שטיקל ספורנו, און איך האב א זאך וואס עס רופט זיך עסק די רעביי, מענטשן שיקן אריין שאלות. Ask the Rav איז ניין נישט עסק די רב. Ask the Rabbi איז יו. יא. מענטשן שיקן אריין שאלות, אלע מיני שאלות, אלע מיני שאלות, שאלות וואס איך קען זיי נישט, זיי קענען מיר נישט, ממילא איז פאראן דאס אנאנימיטי, וואס אנאנימעס, קען מען פרעגן וואס מען וויל, איך קען נישט רעדן וועגן יעדע זאך, אבער יעדע וואך רעד איך וועגן איין זאך פאר בערך א האלבע שעה, א שעה, ס'ווענדט זיך, האלבע שעה ארום בערך, דעס וואך האב איך גערעדט, א מיידל האט מיר אריינגעשיקט, איך וויל נישט חתונה האבן יעצט, איך וויל נישט. כ'וויל ווארטן ביז איך בין דרייסיג יאר אלט. שידוכים קרייסיס. אנדערע מאל האבן מענטשן אריינגעשיקט אלע מיני זאכן, ספיקות אין בטחון, ספיקות אין אמונה, איך פרעג נישט שלום בית. און איר פארענטפערט אלע קשיות אויף די שיעור? אויף די שיעור ענטפערסטו? איך פרוביר, ניין, איך נעם איין שאלה יעדע וואך, יעדע וואך איז איין שאלה. און יו אימעיל דעם בעק? פון יענע זאך. נאכדעם שיק עס צוריק צו זיי, אבער איט גאוס אפ אן תורה עניטיים, דער וואס וויל צוהערן מעג צוהערן. דאס באקומט אסאך, דאס באקומט אסאך אסאך אסאך. ווייל דאס איז נאלעדזש. יא, ווייל וועם כ'האב נאר גערעדט צו אז איך גיי אייך ארויפברענגען איז געווען פרעגן וועגן עסק די רבי, פרעגן אז איז פאפולער, יעדער איינער קען אים. ברוך השם, דאס איז א שיינע זאך וואס מ'קען, דאס איז א שיינע זאך, אבער. סאו דעט טעיקס, דאס נעמט אליינס שעות אוו פרעפערעישאן. ממש, ממש. שעות ממש. א גאנצע זונטאג זיץ איך ביי מיר אין שטוב, איך האב דארטן א סטאדי, איך האב דארטן א גאנצע רעקארדינג, ענד ממש פון טאג ביז נאכט. איך האב נאך קיינמאל נישט, איך האב נאך קיינמאל נישט געהאט דאס, די אביליטי צו פרעגן איינעם, איר האט נישט קיין אודיענס צו וועמען איר רעדט, ס'ליגט א קעמרע קעגן אייך ענד יו טאלק. אקעי. ס'איז א גוטע שאלה. וויאזוי ארבעט דאס? ס'איז א גוטע שאלה. איך באקום אזויפיל אימעילס פון מענטשן וואס צוהערן צו דעם שיעור. ביי מיר אין קאפ, איך זעה אלע די מענטשן וואס רעדן מיט מיר. איך זעה אלע די מענטשן וואס שיקן אריין שאלות, וואס פרעגן, וואס, איך זעה זיי. זיי זענען נישט דא. אבער, און איך האב שוין גערעדט צו אסאך מענטשן, איך האב שוין גערעדט צו גרויסע אודיענסעס, איך האב גערעדט וועגן דעם. ממילא ביי מיר איז עס נישט קיין חילוק. ביי מיר רעדן איז לייכט, זינגען, טו סינג העפי בירטדעי וואלט געווען פאר מיר ממש א ציטער, אבער רעדן, כ'טו עס אין שלאף. סאו כ'האב טאקע באמערקט ביי חיים מאטהייזער האט ער נישט אריינגעטשעקט. באט חילו דו זעסט די אודיענס? איך זע נישט קיין אודיענס ווען איך רעד. ניין, באט אונז זיצט מען און שמועסט מען איינער מיטן צווייטן ס'איז אנדערש ווי א אבער מענטש. חילו דו קענסט זינגען אליין? דו דארפסט האבן אן אודיענס ווען דו זינגסט? ניין. פארוואס? אין די שאוער? מ'קען מדמה זיין אין קאפ וואס אן אודיענס איז. אקעי. פאר רעדן איז די זעלבע זאך. די פראבלעם איז אז מ'מאכט א דזשאוק, קיינער שמייכלט נישט. דעטס די פראבלעם. יא, ס'איז אנדערש. ביי יומער איז עס אנדערש. יא, ווען עס פאראן דא מענטשן און מענטשן לאכן, מ'זעט מ'גייט מיטן עולם, אבער. רעדסט וועגן א טאפיק, וועגן א סערטען זאך, סאו ס'רעדט. און דאס איז יוזשעלי א האלף ען אווער? א האלבע שעה? 45 מינוט, עס ווענדט זיך. Wow, ס'איז סיריעס שיעורים, ס'איז נישט קיין פינף מינוט, צען מינוט. נא נא נא. ס'איז א פול פול טאפיק. יא יא יא. Wow. זייער אינטערעסאנט. סאו, איך וויל צוריק גיין פאר א סעקאנד צו מיין ארידזשינעל קוועשאן. כ'ווייס אז דו רעדסט נישט ביי אסאך פלעצער און דו נעמסט נישט אן קיין זאכן, יו נאו, איטס אלוועיס הארד טו געט יו ווי מ'זאגט. וואס האסטו איינגעזען ביי קרבתנו מער ווי עני אנדערע פלאץ? די ערנסטקייט פון די מענטשן. ס'איז ממש אן ערנסטקייט. איך זאג אייך, איך זע מענטשן וואס קומען אריין, זיי ווילן נישט הערן. זיי ווילן נישט זיין דארטן אפילו. עימיצער האט זיי געשלעפט. אסאך מענטשן קומען צוריק אסאך מאל. אז יעדע מאל וואס א מענטש קומט צוריק, שלעפט ער א שוואגער, שלעפט ער א ברודער, א שוועסטער קינד, שלעפט ער עימיצער. ער וויל נישט זיין דארטן. אבער ער קומט צוריק און ער שלעפט נאך מיט אים. ס'איז ניט צו גלויבען ווי די מענטשען כאפען וואס מען רעדט. און מען רעדט נישט קיין גרויסע העכע זאכען, מען רעדט פשוטע זאכען. רעד צום קינד, שמייכעל, דעי העוו א ליין דער דעט דעי יוז א לאט, טעל יור טשיילד איי לאוו יו. איי קרינדזש ווען דעי סעי איט, באט דעטס, איטס טרו. טעל יור קידס יו לאוו דעם, זאג א קינד אז האסט אים ליב. און מען דארף דאך דערמאנען געווארן וועגן דעם. מען דארף דערמאנען א טאטן צו זאגן פאר א קינד איי לאוו יו? יא, בעליוו איט אר נאט. איי טאט, איך האב געמיינט עס איז משוגע, אבער איך זעה וויפיל מענטשן זיצן דארטן און מאכן מיטן קאפ אז זיי טאקע יא, יא, איך מוז זאגן דעם קינד אז איך האב אים ליב, יא. מענטשן פארגעסן, מענטשן פארגעסן. מ'מוז דערמאנען א טאטן צו זאגן פאר א קינד איך האב דיך ליב. יא. יא, מענטשן פארגעסן. מענטשן פארגעסן אז דאס איז א זאך וואס מען דארף טון. און דו זאגסט אז מענטשן קומען דארט מיט די מיינדסעט אז זיי גייען יעצט ארייננעמען די אינפארמעישן ממילא איט סטיקס אראונד טו דעם? ווערי מאטש. און זיי קומען נאכאמאל. איך האב געטרעפן דארטן איינער א חבר מיינער, ער איז געגאנגען ער איז געווען ביי מיר צוזאמען מיט מיר אין חדר. ער איז די לעצטע מענטש וואס איך גע'חלומ'ט גייט זיין אויף א קרבתנו, ער איז א, ער איז א לץ, ער איז א, ער איז א געשמאקע יונגערמאן, ער וויל נישט הערן פון קיינער נישט. ער איז געווען דארט, או, וואס טוסטו דארטן? לאמיך אים רופן ר' מענדל, מענדל וואס טוסטו דא? האט ער געזאגט, איך האב נישט געוואלט, מיין פרוי האט מיר געבעטן איך זאל זי אוועק נעמען, איך האב נישט געוואלט גיין, האט זי מיר געזאגט, קום, קום ביי קרבתנו, איך האב געהערט עס איז זייער געשמאק, מיין שוועסטער גייט, בין איך געקומען, איך האב געזאגט איך גיי נישט צו איין שיעור, אבער למעשה וואס זאל איך טון דארטן, איך זיץ אין די צימער א גאנצע צייט אליין, בין איך געגאנגען אין א שיעור, און נאך א שיעור, און נאך איינער, און יעצט האב איך געזאגט, לפחות איין מאל א יאר דארף מען צוריק קומען אין א קרבתנו. אזוי האט ער מיר געזאגט. פאר איינער וואס האט בכלל נישט געוואלט גיין. און ער האט מיר געזאגט, ווען מיר זענען צוריק געקומען אין די שטוב, עס איז זיך איבערגעביטן דעם שטוב, עס איז געווארן אן אנדערע סארט שטוב. די שטוב איז געטוישט געווארן פון קרבתנו. די שטוב איז געטוישט געווארן, איך רעד אנדערש צום פרוי, זי רעדט אנדערש צו מיר. אזוי האט ער מיר געזאגט. Wow. ס'איז נישט פשוט, איך דארף אוועק גיין אסאך פאר שבת, איך פאר אין ארץ ישראל, איך פאר אויף די ביזנעס, אבער צוויי מאל א יאר גיי איך דארטן, און עס איז מיר כדאי, ווייל איך ווייס וואס וועט ארויסקומען פון דעם, פון דעם שבת. אקעי. סאו דעטס וואן פארט וועגן די קרבתנו. פון זיין לייף, דאס איז קרבתנו. צוויי מאל א יאר, צוויי שבתות א יאר. סאו לאמיר צוריק בעקן פאר א סעקאנד, איך בין גראד אריינגעגאנגען צו קרבתנו, ווייל איך ווייס אז דאס איז וואס מענטשן ווייסן און מענטשן זענען פאמיליער מיט, באט ווער איז ר' לעזער מייזעלס? ווי ביסטו אויפגעוואקסן? וואס איז דיין היסטארי? א פשוטע איד. וואס פאר א פשוטע איד? זייער א פשוטע איד. ווי פשוט וויל ער וויסן. ער מיינט אזוי ווי מען זאגט אין נאווארדאק, ער מיינט ער איז א גארנישט, ער האט נישט קיין אהנונג וואס איז א גארנישט. ער איז גארנישט מיט גארנישט. ממש, ממש, נישט פשוט, נישט לייכט ווערן א גארנישט. איי וואס בארן אין קליוולאנד, בין איך געבוירן אין קליוולאנד, מיין טאטע איז געווען דארטן א מגיד שיעור אין די ישיבה, ער איז געווען דער ראש מכינה אין טעלז, אבער גלייך נאכדעם איז ער צוריק איז ער געקומען דא אין ניו יארק, און ער איז געווארן די מנהל פון שרה שנירער, וואס איז געווען דאן. פון וועם? שרה שנירער. ווער איז שרה שנירער? ס'איז געווען א היי סקול מיט א סעמינאר פאר מיידלעך. וואס האט געהייסן שרה שנירער? וואס האט געהייסן שרה שנירער. וואס איז פשט פון שרה שנירער? קיינמאל נישט געהערט פון די נאמען שרה שנירער? שרה שנירער איז געווען א פרוי אין פוילענד. אקעי. און זי איז געווען זייער א חשוב'ע פרוי, און זי איז מחדש געווען אז מ'דארף מאכן בית יעקב'ס פאר מיידלעך. ס'איז געווען ישיבות, אבער ס'איז נישט געווען קיין בית יעקב'ס פאר מיידלעך, און ליידער ליידער די מיידלעך זענען אפגעפארן. האט זי געגאנגען אין בעלזער רב, נישט די בעלזער רב איז געווען? יא, זי איז געגאנגען בעטן ביים בעלזער רבי פאר א ברכה, און האט זי געזאגט זי זאל דאך האבן הצלחה, קיינער נישט מסכים געווען, אבער ער האט מחזק געווען דעם רעיון, און האט זי געמאכט די ערשטע בית יעקב, און נאכדעם האט זי געמאכט, עס איז געווען מער ווי א טויזענט בית יעקב'ס איבער די גאנצע פוילן. אירע תלמידה איז געווען רעבעצין קאפלען, און רעבעצין קאפלען איז געקומען דאן נאכן מלחמה, נאכן קריג, זי האט געמאכט די ערשטע בית יעקב. זי, זי מיין איך האט נישט געהאט קיין קינדער מיין איך, ניין? ליידער נישט. ליידער נישט. ליידער נישט. ווער? שרה שנירער. אה, שרה שנירער. נישט געהאט קיין קינדער. כ'האב דיר נייעס, זי האט טויזענטער און טויזענטער און טויזענטער קינדער. מיליאנען שוין. מיליאנען קינדער. יא, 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 יא. אלע חינוך הבנות געהערט צו שרה שנירער. אלע. סאו דו זאגסט אז איר תלמידות. איר תלמידה איז געווען רעבעצין וויכנע קאפלאן, איז זי געקומען זי געמאכט די ערשטע בית יעקב, איך מיין ס'איז געווען די ערשטע בית יעקב, און נאכדעם אנדערע האבן געמאכט, אז אין ניינטין סיקסטי סעווען ווערט געמאכט א בית יעקב וואס ס'רופט זיך שרה שנירער, נאך איר, נאך דער פרוי, נאך די מחדש, און מיין טאטע איז געקומען אין ניינטין סעווענטי, און ער איז געווארן די מנהל, פאר אים איז געווען א איד וואס האט געהייסן ר' נחמן בולמאן, געווען גאר א גרויסע איד, און מיין טאטע האט עס איבערגענומען אויף ניינטין סעווענטי, זענען מיר געקומען דא אין בארא פארק. וואס האט אייער פאטער געטון דארטן אין קליוולענד? ער איז געווען א מגיד שיעור. א מגיד שיעור אין קליוולענד? א מגיד שיעור, א ראש מכינה. יא. אקעי. יא, יא, יא. ער איז געבוירן אין דויטשלאנד פארן קריג, ער איז געקומען דא גלייך ממש פארן קריג, ממש נאך קריסטאל נאכט איז ער געקומען דא אלס קינד, ער איז געווען א יתום, געלערנט אין תורה ודעת, ער איז געווען אין אין פובליק סקול איז ער געגאנגען, און נאכדעם איז ער געגאנגען אין ישיבה. ברוך השם. און וויאזוי האט עס ארויסגעמאכט פון נאך קריסטאל נאכט? עס איז געווען ניסי ניסים. ווייל ער איז געווען א יתום האבן זיי גענומען, ער איז געווען, מיין זיידע איז געווען גאנץ א פיינע, גאנץ א פיינע גביר, אבער היות ער איז נפטר געווארן פאר דעם פאר אפאר יאר, ער איז נפטר געווארן פאר אפאר יאר, ממילא האבן זיי גענומען אלע די געלט און געלאזט ארויסגיין. מיין טאטע האט אלעמאל געזאגט אז ביים ווערן א יתום איז ער געווען די גליקליכסטע. ווייל אלע די וואס זענען נישט געווען יתומים נעבעך זענען געווארן אויסגעהארגעט. זיי האבן גענומען דאס געלט און זיי האבן דיר געגעבן דאס לעבן. יא. ממש. ממש. סאו דיין טאטע האט אוועק געמופט פון קליוולאנד? יא. פארוואס? וואס איז געווען עפעס וואס איז אנגעגאנגען? יא ניין. זיי האבן אים איינגעלאדט ער זאל. ער האט באקומען א אפער דא פון שרה שנירער. א בעסערע אפער. א בעסערע אפער, איז ער געקומען דא, זענען מיר געקומען געוואוינט אויף פארטי עיטט סטריט, ענד איים גאנא טעל יו א ביג סורפרייז, נאובאדי איז גאנא געס דיס וואן, וואס איז געווען די ערשטע ישיבה וואס איך געלערנט אין? איך געס שוין, אין סאטמאר. ניין, אבער נישט ווייט. איך ווייס? ניין. נישט תורה תמימה? נישט תורה תמימה, נאו. איין מינוט, איין מינוט, ווין? ניין, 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 באבוב. איין מינוט. ווייניגער ווי א יאר. איין מינוט. וועלכע? ס'איז געווען נאר איינער. נישט געווען קיין צווייטער. ר' שלמה. יא, נישט געווען קיין צווייטער. סאו איר געלערנט ביי ר' שלמה'לע? ביי ר' שלמה, געווען א קליין קינד. און נאכדעם אין בית יצחק. אקעי. אביסל מער מאדערן. וואס איז בית יצחק? בית יצחק איז געווען סקווער. סקווער. סקווער פון בני ברק. מיין טאטע האט געלערנט. יא? יא. מיין זיידע איז געווען א, מיין עלטער זיידע איז געווען א מלמד דארט. סאו איז א געהעריגע חסידישע. סאו ער געט ניין! ער איז געבליבן ביי בית יצחק תמיד, אזוי ווי ער האט געזאגט יענץ איז געווען אביסל מער מאדערן, אקעי, מער מאדערן. בית יצחק. יא. נאכדעם האב איך געלערנט אין תורה ודעת, אבער תורה ודעת וואס איז שפעטער געטוישט צו ווערן תורה תמימה. רבי ליפא מרגליות האט געמאכט א אףף-שוט פון תורה ודעת, האב איך געלערנט און עס איז געווען תורה ודעת און נאכדעם תורה תמימה, און דיין דיין זיידע איז געווען מיין א מלמד, פינף גרעיד. דיין זיידע איז געווען א רבי? יא. וויפיל יארן? ער איז נאך, ניין? פארעווער. נאו, הי דזשאסט ריטייערד. דזשאסט ריטייערד. ער וואוינט אין לעיקוואוד א האלבע יאר און א האלבע יאר אין ארץ ישראל. אזוי. סאו. ער איז געווען פון די בעסטע רביים דארטן אין תורה תמימה, דאך קען איך אייך זאגן פון אמת. און נאך די פאדקעסט גייסטו מיך זאגן עפעס אין פרייוועט, יא? ס'איז עכט געווען? יא אקעי. אקעי וואס נאך? נעווער מיינד וואט איי סעד. איר זענט אויפגעוואקסן אין באבוב געגאנגען צו סקווער און נאכדעם געגאנגען צו תורה ודעת וואס תורה ודעת תורה תמימה. נאכדעם געגאנגען לערנען אין טעלז. אין טעלז אקעי. יא מיין טאטע איז געווען א טעלזער. רייט. מיין טאטע האט אונז געלאזט ווי קען טשוז וויטשעווער ישיבה ווי וואנט טו גאו טו. עז לאנג עז איטס טעלז. געוואלדיג. יא. יא. פרידאם, פרידאם אוו טשויס. יא, וואטעווער, איטס יור טשויס. יא. עז לאנג עז יו דו וואט איי טעל יו. יא. אקעי. נאכדעם חתונה געהאט. ווי האט איר געוואוינט נאך די חתונה? אין ארץ ישראל פאר אפאר יאר. נאכדעם בין איך געגאנגען אין דיטרויט. דיטרויט האט געהאט, האט נאך, א לעיקוואד כולל. איך האב שוין געוואלט אמאל פרעגן איינעם, וויאזוי ארבעט דאס מיט די לעיקוואד כוללים, אדער עני, א אינגערמאן דארף זיך אויפהאלטן, איר געהאט א שטוב מיט קינדער? יא. וויאזוי נעמט א אינגערמאן וואס ברויך אויפצוהאלטן און שיקן די קינדער אין מוסדות, זיצט זיך אריין אין בית מדרש און זיצט א גאנצן טאג און ער לערנט, יו פיפל דאנט קאווער. סקעירד פון אים? איך איך קען אים גוט. אקעי. ער שיקט מיר מעיל יעדן חודש איך דארף באצאלן בילס. יא. האו דאס דיס ווארק דעט. אפשר קען איך אים בעסער. נא איל טעל יו, נא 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 איל טעל יו דער אמת. ווילסט וויסן וויפיל די כולל האט געצאלט א יאר? וויפיל האבן מיר באקומען א יאר פון די כולל? 10,000 דאלער. האו דו יו פיפל ליוו? עס איז געווען זייער שווער. אבער מיין פרוי האט געארבעט, מיין פרוי איז געווען א, זי האט געארבעט דארטן אין די בית יעקב. אקעי. האט זי באקומען אביסל געלט און אזוי, און געהאט א הנחה פון די טואישען, ענד ליווינג אין דיטרויט קאסט נישט אזויפיל געלט. אהא. דיטרויט איז אסאך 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 ביליגער ווי בארא פארק. נאך אלץ יעצט? די ערשטע הויז וואס איך האב געוואלט קויפן, יא. איך האב נישט גערופט חיים. איך האב נישט געקענט חיים האט נאך נישט געהאט קיין הייזער. נישט געהאט קיין הייזער אפילו. האב איך געוואלט, איך האב געזען דארטן א שטיקל הויז, עפעס א הויז, איך האב געוואלט, געקלאפט אויפן טיר און איך האב געפרעגט, עס געענטפערט דארטן א גוי, איך האב אים געזאגט, וויפיל ווילסטו פארן שטוב? ווילסט קויפן? יא. א האנדרעט טווענטי ניין טאוזענט. איך האב אים געזאגט, איך געב אייך 130, געט אוט אוו העיר. ענד דעטס איט. הי וואס גאן. איך מיין איך גיי אין כולל. דעטרויט? איך ווייס נישט אז מען קען דאס טון פון פון כולל פון זיצן אין כולל. וואס איז א חילוק צו דו מאכסט 100,000 דאלער א יאר און דו קויפסט א הויז פון א מיליאן צו דו מאכסט 10,000 א יאר און דו קויפסט א הויז פאר 130. יא. ניין אבער עס איז שווער, עס איז זייער שווער. יעצט כוללים צאלן אסאך מער. דאן איז עס געווען זייער זייער ווייניג. עס איז געווען שווער, מיר האבן געהאט וואכן, מיר האבן געהאט וואכן וואס מיר האבן נישט געהאט, מיר האבן נישט געהאט, מיר האבן געדארפט בארגן פון ערגעץ וואו גיין, אזוי גייט עס, אז מען וויל לערנען אין כולל דארף מען. די שווער האט נישט אויסגעהאלטן? די שווער, מיין שווער איז געווען אין כולל ווען איך האב חתונה געהאט. אקעי. אה, סאו ס'איז געווען א פעמילי ביזנעס. יא, מיין שווער האט אריינגענומען אין ביזנעס. די גאנצע פעמילי איז בראוק. יא, מיין שווער האט געלערנט אין כולל. אהא. מיין פרוי האט געארבעט שווער. איז אויפגעוואקסן אין די תורה לייף סאו מ'האט נישט געדארפט אלעס און מ'האט נישט געברויכט אלעס סאו ס'האט געקאסט ווייניגער דאס לעבן. איך האב חתונה געהאט, נאך מיין חתונה האב איך געוואלט גיין לערנען אין ארץ ישראל, איך האב נישט געהאט די געלט אויף צו צאלן פאר אן עירפלעין טיקעט, איך האב געדארפט גיין צום עלטערן און געזאגט אפשר קען איך בארגען אפאר דאלער. ס'איז א האלבע יאר סעלערי. דעטס האו איט גאוס. צו גלייבן. דעטס האו איט גאוס, איי דאנט נאו איף איט גאוס לייק דעט טודעי, מיי קידס אר נאט לייק דעט, איטס נאט די וועי איט ווארקס. זיי קומען צו טאטי, נישט צום שווער. אוודאי ניין, יו ארעדי נאו ביפארהענד, מ'דארף געבן אסאך מער, אבער דאן, עס איז וואס עס איז. סאו נאך ארץ ישראל זענט איר געקומען אהער? בין איך געגאנגען קיין דעטרויט פאר אסאך יאר. און דארטן האב איך געלערנט אין די כולל, און נאכדעם וואס איך שוין געענדיגט אין די כולל, האב איך געמאכט דארטן אביסל א, ווי מען זאגט, א מוסד פון קירוב. אין דעטרויט? אין דעטרויט. דעטרויט האט געהאט דאן אין יענע צייטן מער ווי 100,000 אידן. און אפשר 5,000 זענען געווען פרום. ס'איז געווען אסאך אסאך אידן, און אידן וואס זענען נישט געווען פריי פאר אזויפיל צייט. די זיידע געווען אן ערליכע איד. וויפיל איז דא יעצט? אפשר 75, ס'איז געווארן קלענער. סעווענטי פייוו? טאוזענט. אה. פארוואס איז עס געווארן קלענער? ביקאוז דעטרויט די עקאנעמי, די עקאנעמי איז, די עקאנעמי איז גאוינג דאון. סאו מענטשן מופן ארויס פון די עריע. מענטשן גייען ארויס, יא. וואס האט אייך געמאכט צו צו אריינגיין אין קירוב? איך האב א שפראך מיט מענטשן, איך האב א שפראך מיט מענטשן ערגעץ וואו, עס קען זיין א פרייע איד, עס קען זיין א פרומע איד, איך האב ליב רעדן מיט מענטשן, איך האב ליב ארבעטן מיט מענטשן, און אזוי די אלע יארן אין די כולל, עס איז געווען א קאמיוניטי כולל, א קאמיוניטי כולל מיינט דער וואס וויל קען אריינקומען און לערנען, און מען דארף גיין רעדן מיט אים, מען דארף גיין שמועסן מיט אים, ענד דעטס וואט ווי דיד. סאו ממילא האב איך, איי דעוועלאפד א נעטווארק, איך האב געהאט א גאנצע נעטווארק פון מענטשן, און איך האב געלערנט מיט מענטשן, איך האב געזאגט שיעורים, איך האב געזאגט שיעורים אין די כולל אויכעט, אבער מען האנדלט מיט מענטשן. ס'איז געווען אמאל, ס'איז געווען אזוי, איך האב געלערנט ביינאכט, ווען איך בין געווען נאך אין די כולל, איך האב געלערנט ביינאכט, אפאר מינוט פאר מעריב הייב איך אויף די קאפ און איך זעה אויפן בימה שטייט א מאטארסייקל העלמעט. נישט נישט קיין בייק העלמעט, א מאטארסייקל העלמעט, ממש א גאנצע, ס'זיצט דארט. דאס מיט די גלעזער ארויף. די גאנצע, ממש, אויפן בימה. כ'האב געזען דארטן, ס'שטייט דארטן עמיצער אויכעט מיט אסאך האר, א קליינע יארמולקע, א קליינע קאפל. בין איך געגאנגען צו אים, איך האב געכאפט שוין אז ער דארף זאגן, מסתמא זאגט ער קדיש, דערפאר איז ער אריין. בין איך געגאנגען צו אים, כ'האב געזאגט שלום עליכם, איך הייס מייזעלס, וואס קען, ווי קען איך אייך אויסהעלפן, דארפט איר א סידור אפשר, דארפט איר ערגעץ וואו זיצן, א פלאץ צו זיצן, וואס, גוט, געשמועסט פאר צוויי מינוט, געענדיגט די מעשה. אפשר פיר וואכן שפעטער הייב איך אויף די קאפ נאכאמאל, זעה איך נאכאמאל א מאטארסייקל העלמעט, ער רופט זיך גערי, בין איך געגאנגען צו אים, איך האב געזאגט שלום עליכם גערי, איים העפי טו סי יו העיר טונייט. יו רימעמבער מיי נעים? יו רימעמבער מיי נעים? הי סעיס, אוו קאורס, יו קאם העיר, יו סעי קדיש, איי נאו וואט יו דו. יור פארט אוו איט? הי סעיס, וואו, יור מיי פרענד. אקעי, ווי דאווען מעריב, בין איך געגאנגען צו אים נאך מעריב און געזאגט, אפשר ווילסטו קומען דא לערנען? איך וויל לערנען מיט אייך. יא, שור, יור מיי פרענד, אייל לערן וויט יו. ער איז געווארן א שומר שבת. זיין קינדער זענען געווארן שומרי שבת. ער האט פארמאכט זיין ביזנעס, ער איז געווען א פאטאגראפער, א פאטאגראפער פאר חתונות. חתונות אין די גוי'אישע וועלט ווערן נאר אן די וויקענדס. פארמאכט זיין ביזנעס, געטוישט זיין עסק צו ווערן א פרומע איד. פארוואס? ווייל איך איך האב געקענט זיין נאמען. געדענקט זיין נאמען. דעטס איט. ס'איז געווען אסאך מענטשען אזעלכענע. כל המציל נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא. ממש. דער איד, איך האב א איד דארטן, אויכעט עפעס אן ענליכע סארט מעשה, איך האב געקענט זיין נאמען, איך האב גערעדט מיט אים נאכדעם, ער האט צוגעשטעלט אלע די פענסטער פאר די גאנצע כולל, האט געהאט א ביזנעס פון מאכן פענסטער, ווען די כולל האט דאך געבויט א נייע בנין, האט ער צוגעשטעלט אלע פענסטער, טויזנט טויזנט טויזנטער דאלער, און ער האט אויכעט א קינד וואס איז אין לעיקוואוד היינט, מיט אייניקלעך, מיט ממש אלע שומרי תורה ומצוות. פארוואס? ווייל איך האב געדענקט זיין נאמען. סאו ווי לאנג האסטו געטון די זאך? ווי לאנג ביסטו געווען אינוואלווד אין קירוב? זיבן יאר. זיבן גאנצע יאר? זיבן יאר, יא. וואו. און וואס איז געווען א וואך? ביסט אויפגעשטאנען זונטאג צופרי, וואס האסטו געטון? יעדע טאג געלערנט מיט מענטשן, קירוב. יעדע טאג געלערנט מיט מענטשן. איך בין געגאנגען, איך האב געהאט אסאך מענטשן, איך האב געהאט בערך דרייסיג מענטשן א וואך, וואס איך בין געגאנגען מיט זיי צו זיי אין די ביזנעס, איינער איז א לויער, איינער איז א דאקטער, איינער איז אן אנדער, איך בין געגאנגען לערנען מיט דעם איינמאל א וואך, אפשר צוויי מאל א וואך ביי אים אין די ביזנעס. פערסענלי? יא. דאס האט געברענגט קירוב? נישט קיין צופיל. ס'איז קווייעט קירוב. נישט קיין צופיל, אביסל, אביסל. רייט. דאס איז געווען קירוב פאר דארט. רייט. דאס איז געווען מיט אזעלכענע סארט מענטשן. איך בין געגאנגען, דאס איז געווען דארט אין א קאלעדזש, מישיגען סטעיט יוניווערסיטי, עס איז געווען בערך א שעה ווייט, מישיגען סטעיט יוניווערסיטי האט דאס דאך געהייסן, ענד איי ביקעים די ראביי אן די קעמפוס, איך בין געווארן דער גאנצער רב פון די קעמפוס, אבאוט פאר טאוזענט אידן, און איך האב געזאגט שיעורים, איך האב געהאנדלט מיט מענטשן, איך האב געארבעט מיט קינדער דארטן. האו אולד ווער יו? איי וואס טערטי טו, טערטי טרי. סאו מישיגען איז ווי גרויס? ווי גרויס איז די קעמפוס? מישיגען סטעיט? ניין איך רעד די די קעמפוס, די קעמפוס? פיפטי טו טאוזענט. פיפטי טו טאוזענט סטודענטס. פיפטי טו טאוזענט סטודענטס, איטס א יוזש קעמפוס. פיפטי טו טאוזענט סטודענטס. אבער אידן איז געווען אפשר דריי פיר טויזענט. פרומע, ניין נישט קיין פרומע. אידן. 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 ברוך השם דארט נאך געטראפן אסאך קינדער. אסאך קינדער זענען געגאנגען אין ישיבה. ברוך השם. פון וואסערע פעמיליס קומען די קינדער? אידישע משפחות. אידישע משפחות וואלט אריינגעלייגט אין. אפשר א טאטע, אפשר א טאטע איז א גוי, אבער א מאמע דארף זיין א אידענע. איך פארשטיי, באט באט דאס קינד איז אין א פאבליק סקול ענד הי קאנעקטס וויט די ראביי, יא? וואס קומט, דאס קינד קומט אהיים אינגאנצן צומישט און ס'איז דאס כ'האב געטראפן די ראביי און ער רעדט וועגן אידישקייט. ס'נעמט יארן. ס'נעמט יארן. סאו ס'קען זיין אז מ'סעיווט נישט די עלטערן באט דעם נשמה'לע סעיווט מען. רייט. איך האב געהאט א קינד, איך האב געהאט א קינד דארטן וואס האט געטראפן מיט אים האט געהייסן אבי, זיין טאטע איז געווען אן ארץ ישראל'דיגער, האט ער געהאט א אידישע נאמען, האט געהייסן אבי, אבער געווען אינגאנצן פריי, און איך האב אים גענומען און געשיקט אין א ישיבה אין ארץ ישראל, צוריק געקומען געווארן א בן תורה, און איך האב געמאכט זיין שידוך צו איינע פון די מיידלעך וואס מיין פרוי, וואס מיין ווייב האט געהאט אין בית יעקב, ממש א ערליכע מיידל. פאר די ווארט האב איך אים געזאגט, אבי אפשר ברענג די עלטערן, איך וויל רעדן מיט זיי, איך וויל זיי מסביר זיין וואס איז א אידישע ווארט, וואס איז א תנאים, וואס איז א ווארט, ווי אזוי פירט מען, ווי אזוי האנדלט מען, איך האב געוואלט זיי אביסל איינוואוינען, ס'זאל נישט זיין א שאק פאר זיי. האבן זיי געקומען, און איך האב גערעדט מיטן טאטע, ער האט געהייסן שלום, האב איך אים געפרעגט, איך האב געזאגט, איך האב געזאגט זיי ביידע, איך האב איין קשיא אויף אייך, די גאנצע צייט איך ארבעט מיטן זון, איך נעם אים אוועק פון אייך און איך ברענג אים צו אונז, איך מאך פאר אים אים פאר א ישיבה מאן, פארוואס האסטו נישט געהאט קיין טענות אויף מיר, פארוואס האסטו נישט געוואלט מיר אויסהרג'ענען, וואס איז די פשט? האט ער מיר געזאגט, נע. כ'האב געזאגט וואס מיינט נע? אזויפיל פון די עלטערן האבן מיר גערופט און געסטראשעט און וואס איז נע? האט ער געזאגט איך בין געוואוין איך בין געווען איך האב געוואוינט אין ארץ ישראל איך בין געווען אויף א קיבוץ איז געווען דארטן נאר איין שומר שבת איין מענטש איז געווען א שומר תורה ומצוות ער איז געווען א שומר שבת האט ער מיר געזאגט ער איז געגאנגען צו פוס יעדע שבת איז ער געגאנגען צו פוס צו אן אנדערע קיבוץ איז געווען פייוו מיילס. יעדע שבת איז ער געגאנגען צו פוס פאר זאל ער דאווענען אין א מנין. אקעי, ער האט געזאגט ער איז געווען אויף די גאנצע קיבוץ איז ער געווען די איינציגע וואס איז געווען א מענטש, געפירט ווי א מענטש, געהאנדלט מיט מענטשען אזוי ווי א איד. ווען מיין קינד איז מיר געקומען און געזאגט טא איך וויל היטן שבת האב איך געזאגט נו וואס קען שוין שאטן, וועט ער ווערן א מענטש? וועט ער ווערן א נייס גיי? אדרבה. אדרבה. Wow. סאו סאו דו זאגסט אז ביסט געגאנגען צו פרייוועט צו מענטשן, געמאכט קירוב פרייוועטלי. אין שטיבער, אין שטיבער אויך, איך געהאט, איך געהאט א נעיבערהוד דארטן, די נעיבערהוד הייסט האנטינגטאן וואודס, ס'איז געווען אידן וואס זענען א שטיקל בעסערע מענטשן, אסאך אסאך אידן דארטן, אבער כמעט נישט קיין אידישקייט, האב איך געזאגט א שיעור דארטן. געזאגט א שיעור דארטן ביי עמיצן אין די שטוב. און וואס? לגבי וואס? וואס איז געווען די שיעור? ס'ווענדט זיך. אידישקייט? ס'געווען אז יא. פאר צוויי יאר האב איך געזאגט אויף מעשה בראשית. ממש חומש בראשית אויף פרשת בראשית. בריאת שמים וארץ. ס'איז געווען דארטן דאקטוירים, ס'איז געווען דארטן אלע מיני מענטשן. איינער איז אריינגעקומען אמאל דארטן, איך בין נישט מגזם, האט געהאט האר וואס איז לענגער ווי איך האב געזען אויף קיינער אין די וועלט. א נזיר. ממש האר ביז אבער ער איז געווען א טייערע מענטש, ער איז געווען ממש א טייערע מענטש, א טייערע בחור. האב איך אים איינגעלאדט פאר א שבת, האב איך אים געזאגט, דאס איז גאנץ ווייט, דאס איז פיר מיילס, איך לאז נישט דרייווען, מען טאר נישט דרייווען. האט ער געזאגט, גוט, איך קום צופוס. כ'האב געזאגט מיין פרוי עמיצער קומט פאר שבת, מיר האבן אלעמאל געהאט מענטשען, האב איך געזאגט עמיצער קומט פאר שבת זאג איך בעט אייך טו מיר א טובה, ווען ער קומט אריין מאך נישט מיטן אויגען, זע די הארץ, זע נישט די האר. ועם כל זה ווען איך בין אהיים געקומען האט זי מיר געזאגט וואס האסטו מיר געבראכט דא אין די שטוב, ברוך השם היינט האט ער זיבען קינדער. איינער הייסט אבי? ניין ער הייסט נישט אבי. האסט אמאל געגאנגען פאר פאר טרעינינג פאר די פאר קירוב? גארנישט. געלערנט אין ישיבה. סאו די שניר האט גארנישט געהאט? נאו. ניין עס איז נישט דא קיין קירוב, מען לערנט, יעדער איינער קען לערנען מיט נאך א איד, האסט געלערנט אין ישיבה קענסט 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 בראשית ברא קענסט, ס'איז נישט שלעכט. איך וואלט אייך גערופן א איד מיט א מישן אין לייף. וואטעווער איט איז פאר קירוב. רעדן צו אידן. קירוב קרובים קירוב. גיי רעד צו אידן. וואו. יעדער איינער קען דאס טון, מען דארף נישט זיין קיין קירוב פראפעשענעל, צו טון קירוב דארף מען נישט זיין קיין פראפעשענעל, דערס נאו דערס נאו פלעיס טו גאו. איך בין א ערל שפתים, איך קען נישט רעדן, נע עניוועי. יא, איי טינק יו דו אקעי. סאו איך וויל פארשטיין עפעס אנדערש, זאגסט ביסט געגאנגען צו דרייסיג מענטשן א וואך לערנען קירוב? יא. ווען ווען ביסטו געשלאפן? ביינאכט. נאו סיריעסלי, טערטי פיפל, טערטי אפוינטמענטס, איך. יא. איי לייק דיס גיי. עווערי דעי. סאו ווען ביסטו געשלאפן? ביינאכט. יו גאו טרו די דעי, יו גאו, יו העוו א קאר, יו גאו, מיי קאר וואס מיי אפיס, נעקסט טו מי איי העד אלל דיס פארם. איך פארשטיי נישט, נארמאלע מענטשן וואלטן געהאלטן אז ער האט געשלאפן בייטאג, און ביינאכט האט ער געמאכט קירוב. סאו ווען ביסטו געשלאפן? איי פליפד די סקריפט. איי דיד איט עט נייט. א נארמאלע מענטש. ממש ממש. וואו. נאו סיריעסלי איך פרעג איך פרעג ביקאוז ביקאוז טערטי אפוינטמענטס א וואך איז א שווערע זאך צו טון ס'איז איך גלייב אז יעדע מענטש האסטו געזעצן א שעה צייט און יעדע מענטש ביסטו האסטו געדארפט איז א שווערע זאך איז א שווערע פרנסה ס'איז נישט פינף שעה א טאג ס'איז מינימום פינף שעה א טאג. און נישט נאר דעם ער איז געווען אין אין מישיגען אין די קאלעדזש. דאס איז געווען צוויי טאג צוויי טאג א וואך. צוויי טאג א וואך בין איך געווען אין די קאלעדזש, און נאכדעם די אנדערע טעג. איך בין זיכער דו האסט ארום געפארן צו אנדערע פלעצער אויכעט, איך בין זיכער דו האסט געהאט א ביזי סקעדזשול פון צופרי ביז ביינאכט, סאו וויאזוי האסטו אריינגערוקט אזוי סאך אפוינטמענטס? דעטס וואט יו דו. דעט וואס מיי דעי. לאמיר דיך עדיוקעיטן אביסל, דאס געשענט ווען דו ביסט אין קירוב, יו דאנט סקעדזשול דעט, דעט סקעדזשולס יו. יום טוב איי טוק אףף. אינטערעסאנט. יום טוב איי טוק אףף, סוכות און פסח איי קעים אין. באט אדערווייז נאו, יו ווארק. און ווי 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 האסטו געטוישט דיין קעריער פון גיין מאכן קירוב דזשאסט דעט אינטו פאבליקלי? דעט וואס טו סעפערעט טינגס. ווען איז דאס געקומען? ניין, סאו אפילו די יארן וואס איך האב געטון קירוב האב איך געזאגט נאך אלץ שיעורים אין די כולל. איך האב אלעמאל געזאגט שיעורים צו רעגולער מענטשען. ס'איז נישט געווען נאר דאן. נאר צו רעגולער מענטשען און אויכעט צו פרייע מענטשען. דאן בין איך געקומען דא אין ניו יארק. וויטש פארט אוו ניו יארק? בארא פארק. אקעי. פארטי פארטי עיט סטריט. פארטי עיט סטריט. צום טאטן אריין. דעטס רייט. סעים האוז. וואט עידזש אראונד? לייק וואט? ווען דיד איי קאם בעק? איי וואס טערטי סיקס. אקעי, און וואס איז געווען דיין ערשטע דזשאב דא? איך האב איבערגענומען שרה שנירער. פאר אונז גייען אריין צו שרה שנירער, וויל איך מאכן די עד ברעיק. יעדע ביזנעס דארף האבן איי טי צו אויפצוסעטן זיין סיסטעם, צו קעיר נעמען פון פראבלעמס, צו עניטינג וואס געשעט דארפסטו האבן א איי טי קאמפאני, און אז יעדע ביזנעס דארף האבן איי טי פארוואס זאלסטו נישט קענען מאכן געלט דערפון? סאו וויופוינט אקעדעמי איז די פאן טרעגער. ווייסט וואס פאן טרעגער מיינט? אדער גייסטו אראפשרייבן? כ'גיי פרעגן מיין רבי. איז כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער. רילעיטעד צו די וואסער טרעגער? ענדליך, יא. ענדליך. און זיי טוען אלע מיני קורסעס אויף פראגרעמינג, ארקיטעקטשער, אקאונטינג, און גרעפיק דיזיין. אויב דו ווילסט דיך לערנען איי טי, איז וויופוינט אקעדעמי. דאס איז ווי די גוטע לערנען פון די בעסטע. זייער גוטע ליין. די גוטע לערנען פון די בעסטע. גוד לערן פון די בעסט. גיי ארויף אויף וויופוינטלערן דאט קאם, כ'גיי ארויפלייגן אויפן סקרין, וויופוינטלערן דאט קאם, און דארט קענסטו עפלייען צו זייער קורסעס. יעצט וויאזוי גייט מען אריין אין די רעפעל צו געווינען א 500 דאלערדיגע גיפט סערטיפיקעט ביי לאקזשערי קאושער ווילעס דאט קאם, איז ביי סובסקרייבן צו לעיטעסט טאלקס פלאס. לעיטעסט טאלקס פלאס איז א עקסטרע טעב אויף יוטוב וואס אונז האבן גע'עדד פאר מענטשן וואס ווילן סופארטן אונזער קאנטענט און ווילן ארויסהעלפן וואס אונז טוה מיר, אונזער מישן, קענען סובסקרייבן פאר צען דאלער א חודש ביי דרוקן דזשוין, דארט ווי לעבן די סובסקרייב באטן איז דא א זאך וואס הייסט איז דא א באטן וואס שטייט דזשוין, דו נעמסט א סקרינשאט ווי דו האסט עקשעלי ארויפגעסיינט און דו שיקסט עס צו העלא עט לעיטעסט טאלקס דאט קאם, גייסטו אריין אין די רעפעל. וואס איז דא אויף לעיטעסט טאלקס פלאס? סאו לעיטעסט טאלקס פלאס איז קודם פאר מענטשן וואס ווילן סופארטן אונזער קאנטענט. אקעי. ס'איז נישט די פוינט וואס איז דא דארט, די פוינט איז צו סופארטן אונזער קאנטענט, אונז גיימיר שוין געבן באונעס קאנטענט אויף לעיטעסט טאלקס פלאס, סאו סיין ארויף היינט און גיי אריין די גורל צו געווינען 500 דאלער ביי לאקזשערי קאושער ווילאס. די רעפל גייט זיין אין א חודש נאך וואס אונז פאוסטן די עפיסאוד, סאו אונז גיימיר ארויפלייגן די דעיט אויפן סקרין עקזעקטלי ווען ס'איז. איין מינוט. אקעי דאס מיינט איך קען יעצט אהיים גיין ווייל האסט מיר פריער איך האב פריער געפרעגט דו האסט געזאגט ביי די ענד פון די עפיסאוד. אקעי. סאו דאס איז די ענד פון די כ'האב געוואוסט אז טאמער גייסטו סטיקן אראונד ביז יעצט גייסטו וועלן ווייטער הערן וואס ער האט צו זאגן. וואן האנדרעט פערסענט איי וואודענט ליוו. דיס איז וויר דזשאסט געטינג סטארטעד. אה אקעי. ענד וויר בעק. פאר די ברעיק האט חילו געהאט געפרעגט פארוואס ווי ביסטו אנגעקומען פון מישיגען צו שרה שנירער? יא. רייט. ליידער מיין טאטע איז געווארן קראנק איבערנאכט, ער איז געווארן קראנק, נישט געקענט ווער ער איז, נישט געקענט ווער איך בין. נישט געדענקט גארנישט? גארנישט, ליידער, רחמנא לצלן. ענד ער נישט געקענט ארבעטען נאכדעם, ער האט געהאט עפעס א שטיקל ישועה נאכדעם, אבער נאך קיינמאל נישט צוריק געגאנגען אין די סקול, ממילא געזעסן דארטן א גאנצע סקול, א גאנצע מוסד, ענד נישט געווען וועמען דאס צו פירן. כ'האב נישט געהאט קיין ברירה האב איך געדארפט צוריק קומען, און איך האב אריין געמופט ביי אים אין שטוב מיט מיין ווייב מיט מיין קינדער, ס'איז געווען א טו פעמילי האוז, ס'איז געווען מעגליך, ענד איי טוק אווער די סקול. וויטאוט עני נאו פרעפערעישאן נאו טרעינינג, יו לערן אן די דזשאב. מ'האט דיך געפרעגט עס צו טון? ער האט נישט געקענט פרעגן. נאר מען האט די הנהלה. יא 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 יא. אקעי. וואס איז לייק אוט אוו נאוועיר? פארגעסן אלעס? ס'איז געווארן ביי אים אן אינפעקשאן אין די ברעין. און אזוי איז ממש אויסגעמעקט די גאנצע זאך. איבערנאכט? איבערנאכט ממש. Wow. ער האט געפארט אין ארץ ישראל, ווען ער איז ארויף אויף די פלעין האט ער געוואוסט ווער ער איז, ווען ער איז אראפ פון די פלעין האט ער נישט געוואוסט. איט העפענד אן די פלעין? אזוי מיין איך. ס'איז געווען דארטן א גאנצע מעשה, גראדע א פלא'דיגע מעשה, ער איז געזעצן אין שפיטאל פאר מער ווי א מאנאט, איבער א מאנאט איז ער געזעצן אין שפיטאל, זיי האבן נישט געוואוסט וואס צו טון, און זיי האבן מיך שוין געבעטן, נעם אים שוין אהיים, נעם אים אהיים, מיר האבן נישט דא וואס צו טון, האב איך געזאגט, ווי אזוי זאל איך נעמען א איד וואס איז א זיבעציג יאר אלט איד, ער איז שטארק, ער איז פעסט, איך זאל אים אהיים נעמען צו וואס, צו וועמען, צו וואו? ס'איז נישט דא קיין, דער'ס נאו טרייעלס, דער'ס נאו עקספערימענטל, מיר האבן נישט וואס צו טון, נעם אים אהיים. זאג איך, איך נעם אים נישט אהיים, איך קען אים נישט אהיים נעמען אזוי, דארף עפעס טון. ס'איז געווען דער טאג וואס זיי האבן מיר געזאגט איך דארף אים אהיים נעמען, איך האב געזאגט איך נעם אים נישט אהיים, מען דארף האבן עפעס אן עצה, איז עימיצער געגאנגען, מיין טאטע האט אויכעט געהאט א מוסד אין ארץ ישראל, א סעמינאר פאר מיידלעך, א באוואוסטע סעמינאר, עס האט אנגעהויבען אין ניינטין עיטי פייוו, איז געקומען דארטן איינער א איד וואס האט געהאט א טאכטער וואס האט געלערנט אין די סעמינאר, און האט אנגערופן מיין שוועסטער, מיין שוועסטער דארטן איז די מנהלת, האט געזאגט איך פאר היינט גיין בעטן א ברכה ביי רבי חיים קנייבסקי, איך האב געהערט אז אייער טאטע איז קראנק געווארן, גיט מיר די נאמען איך וויל אים מזכיר זיין ביי רבי חיים. האט זי געזאגט גוט, זי האט געגעבן די נאמען, רבי חיים האט געקוקט אויף די נאמען און געזאגט, זאג זיי אלץ וועט זיין בסדר. זאג זיי ס'וועט זיין בסדר. רבי חיים קנייבסקי. אזוי האט רבי חיים געזאגט, זאג זיי אלץ אלץ גייט זיין בסדר. אויף דער טאג האט מיין ברודער, אדער אפשר יא מיין ברודער, געטראפען אן גוגל, הי וואס סיטינג דעיר גוגלינג ענד סעיאינג אינפעקשאן אין די ברעין, מעמארי לאס, וואט דו יו דו, האט געטראפען א טרייעל וואס זיי האבן געטון אין נארוועי, זיי האבן גענוצט עפעס א סארט מעדעסין און דאס האט איר געהאלפען. האט ער מיר גערופן און געזאגט, גיי צו דאקטער שעפער, האט געהייסן א גוי, אבער גיי רעד מיט דאקטער שעפער און בעט אים ער זאל דאס פרובירן. איך בין געגאנגען דארט, נע, דאס העלפט נישט, קען נישט העלפן, נע, מיר קענען שוין וועגן דעם, האט נישט געקענט וועגן דעם. איך האב אים געבעטן ממש, איך בעט אייך, פרוביר. האט ער פרובירט, און ברוך השם, געווארן א גרויסע ישועה. ער נישט אינגאנצען נישט א הונדרעט פראצענט, אבער גענוג געזונט וואס האט געקענט אהיים קומען, האט געהאט חברותות נאכדעם פאר אסאך יאר, ס'איז געווען אלעמאל מיט מענטשען העלפען, אבער געהאט א ישועה אויף דער טאג. סאו צו פארשטיין אביסל בעסער איז אז ער איז געווען א מענטש וואס האט פלעין פארגעסן זיין מעמארי באט ער האט געקענט וואקן, ער האט געקענט גיין, ער האט געקענט קומען, ער איז געווען א רעגולער מענטש דזשאסט אן קיין מעמארי. סאו ס'איז פלעין געווען פעינפול אז ער האט ארומגעוואקט פלעין אן וויסן וואס ער טוט. Wow. ס'איז א קאמאן זאך אדער ס'איז געשעט נישט? ניין. ס'געשעט איבער די יארן, אזוי אלצהיימערס. אבער ס'געשעט נישט איבער נאכט. איך האב אים גענומען צו אסאך דאקטארן און זיי האבן אלע געזאגט, נישט אזוי גייט אלצהיימערס, דאס איז נישט אלצהיימערס. סאו איר זענט אריינגעגאנגען דעמאלטס אין שרה שנירער און מ'האט אנגעהויבן. דאס איז דאס. נאר שרה שנירער האט זיך געביטן, עס האט זיך געטוישט. עס געפלעגט זיין א היי סקול, עס געפלעגט זיין א סעמינאר פאר מיידלעך. ס'איז גראדע אן אינטערסאנטע מעשה. עס געפלעגט זיין א סעמינאר פאר מיידלעך. וואס איז א סעמינאר פאר מיידלעך? אמאל, היינט, ביי די ליטווישע כמעט אלע גייען אין סעמינאר. אלע גייען אין סעמינאר. אסאך. וואס איז די חילוק צווישן בית רחל און סעמינאר? ניין, בית רחל איז א היי סקול. בית רחל איז גרעידס ניין טרו טוועלוו. אקעי. נאך טוועלווט גרעיד. יא. עימיצער וואס וויל זיין, ניין, א מיידל וואס וויל זיין, זי וויל גיין זיין א מחנכת, א מורה, ווי גייט זי אויסלערנען ווי צו זיין א מחנכת? איך וויל פארשטיין, פארוואס דארף א מיידל געוואר ווערן וויאזוי צו זיין א מחנכת? א מיידל דארף געוואר ווערן וויאזוי צו מאכן קאקאש וואס גייט זיין טאמער מיר האבן קינדער און טאמער ער האט טעכטער, ווער גייט זיין? זיי גייען אין בית יעקב? זיי גייען ווייטער אין סקול. און ווער גייט זיי אויסלערנען? די ווער גייט זיין זייער טיטשער? וואס איז דער סקול? הו איז די טיטשער? איינער וואס איז ארויסגעקומען פון פון סקול. יא באט וויאזוי ווייסט זי וויאזוי צו טיטשן? פארוואס גייט זי נישט אינדערהיים זי געגאנגען ביז די 12. באט ווער זאגט אז זי ווייסט וויאזוי צו טיטשן? סייווי דארף זי האבן עקספיריענס צו טיטשן, זי האט עקספיריענס צו זיין א סטודענט, זי האט נישט עקספיריענס צו זיין א טיטשער. מ'דארף קענען די פאך, ווערן א טיטשער איז א קונץ. אהא. דאס איז געווען נאך די מלחמה האט מען גענומען יונגעלייט און מען האט געזאגט זיי רעבעס און מען האט זיי געגעבן פאזישן צו זיין רעבעס, היינט טרעינט מען פארדעם, מען זאגט דו ווילסט זיין א רעבע, גיי צו טרעינינג, און. קיינער גייט נישט אריין, קיינער גייט אריין אין א קלעסרום היינט אן קיין טרעינינג. וויאזוי דעמאלטס ארבעט עס ביי די חסידישע איז נישט דא אזא מין זאך ווי א סעמינערי? איז דא, באבוב האט א סעמינערי. אין סאטמאר נישט דא קיין סעמינאר. אה, דו מיינסט ביי סאטמאר נישט, אבער אין באבוב יא? יא שור, אוו קאורס. יו סעד חסידישע אידן. סקווער יא? יא. יו האוו טו סובסקרייב פאר טען דאללערס א מאנט פאר סאטמאר, יו געט חסידיש פלאס. עווערי אדער חסידות איז דזשאסט חסידות. חסידות פלאס דאזענט האוו סעמינאר. סאטמאר דאז נאט העוו. באט א לאט אוו די אדער חסידות'ן העוו. און אינטערסאנטע זאך איז אז פון סאטמאר קומט ארויס די מערסטע ביזנעס לייט. ביזנעס לייט? באט וואט אבאוט די. זיי מאכן קאקאש קעיק. באט וואט אבאוט טיטשערס? זיי האבן זיי האבן די מערסטע קינדער מיט די מערסטע טיטשערס מיט די מערסטע אלעס. דו ווייסט פארוואס? אסאך פון די טיטשערס פון סאטמאר קומען פון אויסערווייניג, נישט פון סאטמאר. אקעי לאמיר נישט רעדן פון. ניין, אזוי איז געווען פאר פשוט פאר מורה, פאר א טיטשער, פאר א בית יעקב. סאו איך ווייס טאקע, מיין שוועסטער מיין איך איז געגאנגען צו בית יעקב האט זי האט זי עס גערופן סעמינאר למורות בית יעקב. דאס איז די אלע נאמען. סעמינארס אזוי. היינט ביי די ליטווישע ס'איז געווארן אנדערש אביסל, כמעט יעדע מיידל גייט אין א סעמינאר, אפילו אז זי האט נישט קיין חלום קיין אהנונג צו ווערן א טיטשער, גייט זי אין א סעמינאר, ס'איז נאך א יאר פון אזוי מ'גייט אין ארץ ישראל, מ'האט א גאנצע פיינע טיים אווער דער, אבער דאס איז דאס איז נאך נאך ביי די ליטווישע און נישט ביי די חסידישע און עס איז א גוטע זאך דווקא, אבער אזוי, אין איי טינק איט וואס ניינטין עיטי וואן אפשר, מיינע עלטערן זענען געווען דאן ביי א קאנפערענס, זיי האבן געהערט ווי עס רעדט א איד, ראביי דאקטער הערשל פריד האט ער געהייסן, און ער האט גערעדט דאן און האט געזאגט, אידן מען דארף אלע פארשטיין עס איז פאראן אזא זאך עס רופט זיך ספעשל עדיוקעישאן, און מיט ספעשל עדיוקעישאן קען מען אויסלערנען קינדער וואס אנדערש גייען זיי נישט לערנען קיין ווארט, אנדערש גייען זיי שטערן די גאנצע קלעס, אבער מיט ספעשל עדיוקעישאן טעקניקס און מעטאדס מען קען זיי טאקע, יו קען ריעטש דעם, יו קען ווארק וויט דעם. נו, נאך וואס ער האט גערעדט, מיין טאטע געגאנגען צו אים געזאגט, ראביי פריד, איך האב טיטשערס, איך לערן אויס טיטשערס, אפשר קום ביי מיר און לערן אויס די מיידלעך ווי זיי זאלן זיך ווי זיי זאלן זיך פירן, ווי זיי זאלן מאכן, האט ער געזאגט, גוט, בסדר, איך קום. הי קעים, הי טאוט, ס'איז געווארן זייער זייער מצליח, דעי ממש העד הצלחה. דעמאלטס האט ער געזאגט נאכדעם, אפשר זאל מען זיי געבן א דעגרי. וואס איז א דעגרי? א דעגרי איז אזא. כתב הצטיינות. א כתב הצטיינות, רייט, אבער א כתב הצטיינות פון די גויים. לאמיר געבן זיי א דעגרי, באט א דעגרי יו אנלי געט אין א קאלעדזש. מיין טאטע האט געזאגט איך געב נישט קיין דעגריס, מיר גייען נישט אין קאלעדזש, קאלעדזש איז טרייף, מיר לאזען נישט חס ושלום. נאך מענטשן האבן געבעטן געבעטן אפשר גיי עס טון, אפשר טו עס, אפשר טו עס, ס'וועט זיי מאכן אסאך מער געלט, יור נאט גאנא בי עיבל טו דו איט איף יו דאנט העוו א דעגרי, די סטעיטס קרעקינג דאון, די סטעיטס גאנא מעיק איט דעט יו העוו טו העוו א דעגרי, דיס איז וואט יור גאנא העוו טו דו. סאו הי ווענט, הי ספאוק איט אווער, האט עס איבערגערעדט מיט זיינע רביים, מיט די ראש ישיבות דארטן אין טעלז, און ער האט געזאגט, קאלעדזש, אלע ווייסן קאלעדזש איז א טרייפע זאך, אבער איך מיין אז אפשר דארף מען דאס טון, און ווי אזוי זאל מען דאס טון, זאל מען דאס טון, און זיי האבן געזאגט, נישט זאל מען דאס טון, מען דארף עס טון, אבער מען דארף עס טון אויף א געוויסענע וועג, מען טאר נישט נעמען, חס ושלום נעמען א אידישע מיידל אין א קאלעדזש, מען טאר נישט. מאך א שותפות מיט די קאלעדזש, און דו דארפסט מאכן ביי אייך זאל זי נעמען אלע קורסעס, אלע קלעסעס, אלע קורסעס, און טארסטו נישט נעמען פון זיי די פראפעסארס, די גוי'אישע פראפעסארס, חס ושלום, דארפסט נעמען נאר אידישע און נאר פרומע. ווי טרעפט מען א פרומע פראפעסאר אין ניינטין עיטי וואן וואס איז געווען אין קאלעדזש און וואס האט א דעגרי און וואס קען יענע פאך? ס'איז געווען ממש שווער שווער בלוט שווער. אבער ער האט עס געמאכט, עס איז געווען זייער קליין, און ער האט גענומען, זיי האבן געזאגט אויכעט מען טאר נישט נעמען די טעקסט בוקס פון די קאלעדזש, ווייל ווער ווייסט וואס פאר א סארט טרפות שטייט דארטן, דארפסטו מאכן אדער נעם עס און גיי אדורך און מעק אויס אלע זאכן אדער שנייד אויס אלע זאכן, אדער דארפסט מאכן אייגענע טעקסט בוקס. האט ער דאס געטאן אויכעט, האט אזוי געטאן פאר ממש פאר יארן און יארן און יארן, און אלע די אלע יעצט היינט ספעשל עדיוקעישן איז פאראן א ישיבה וואס האט נישט קיין ספעשל עדיוקעישן, היינט אז מען וויל ווערן אין די ניו יארק טיימס דארף מען ווערן א ספעשל עדיוקעישן, דעיל רייט אבאוט יו, רייט, פאר פרי, סאו יו קען דו איט, נאו פראבלעם. אר יו טשעינדזש די טעקסט בוק. רייט, באט דעטס ווער איט קעים פראם, דעטס ווער איט סטארטעד, ער האט אנגעהויבן, ער האט זיך צוריסן. ער האט זיך ממש אנגעהויבן אויסלערנען מענטשן ווי צו ווערן ספעשל עדיוקעיטארס, אזוי האט זיך אויסגעשפרייט אין ישיבה אין ישיבה ישיבה נאך א ישיבה נאך א ישיבה נאך א בית יעקב, און היינט עווערי סינגל פערסאן העז ספעשל עדיוקעישאן. איך וויל פארשטיין עפעס, די זיי זענען געגאנגען צו די קאלעדזש קעמפוס אדער וואטעווער ס'איז זיך אויסצולערנען אין א רום? חס ושלום. סאו ווי האבן זיי עס געלערנט? ביי אונז, פארטינט עוועניו, פארטי סעווענט סטריט. אה סאו ער האט אריבערגעברענגט, מ'קען א קאלעדזש קען זיין אין א אנדערע לאקעישאן? זיי קענען באקומען רשות פראם ניו יארק סטעיט. אסאך ישיבות טוען אז זיי קענען מאכן דארטן קלעסעס וואס זענען שייך וואס געהערן זיך צו די קאלעדזש. ס'איז א שותפות מיט די קאלעדזש ביי אים אין די סקול. דעטס רייט, קום ביי אונז, באקום די דעגרי, באקום די עדיוקעישאן, אבער דארפסט נישט אריין גיין דארטן. אסאך ישיבות טוען עס יעצט פון די פון די מיט די רידזשענטס. וואס מיינט די רידזשענטס טעסטס? יעס, חסידיש פלאס האט נישט קיין רידזשענטס, אבער נא, ישיבות דעי העוו א סערטען טעסט פון די גאווערמענט ביי מתיבתא יארן איך מיין, און דעי דו אזא שותפות מיט אן אנדערע ישיבה וואס האט די לייסענס צו געבן רידזשענטס, ענד דעי דזשאסט מעיק א פארטנערשיפ ענד דעי דו איט טאגעדער. רייט, ענד דען יו קען דו איט אן יור פרעמיסעס, דען יו קען דו איט ביי יו. איטס א פעימאס טינג ארעדי ביי נאו. אז שרה שנירער האט געמאכט מער ספעשל עדיוקעיטערס אין די גאנצע סטעיט פון ניו יארק ווי אלע קאלעדזשעס אין די גאנצע סטעיט פאר פערציג יאר שוין. איז דא געלט אין דעם? ס'איז דא געלט יא. מ'דארף צאלן, יו פעי קאלעדזש טואישען. אבער ס'איז אסאך אסאך ביליגער ווי גיין אין די קאלעדזש. פארוואס? ווייל מיר נעמען נישט אזויפיל געלט. ניין איך רעד וואס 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 נעמט די קאלעדזש, די קאלעדזש נעמט נישט געלט פאר די דעגרי לייק ס'קאסט עקס אמאונט אוו מאני? עס נעמט געלט, עס נעמט געלט, אבער ביי די קאלעדזש, פאר א גוי גיין אין קאלעדזש איז נישט נאר צו לערנען עפעס, פאר א גוי גיין אין קאלעדזש צו האבן די עקספיריענס, זיי ווילן דאך האבן א גאנצע עקספיריענס, ביי זיי עס נעמט פיר יאר, פיר יאר לפחות, ביז מען גייט אריין ווערן דאך א מומחה אין ספעשל עדיוקעישאן איז נאך א צוויי יאר, קען זיין די גאנצע זאך גייט נעמען זעקס יאר, קאסט אן א 150 טויזענט דאלער. ביי אונז, ווי נאו האו טו פיקס דיס טינגס, סאו איטס א יער טו געט יור בעטשלערס דעגרי, נאך א יאר מיט עפעס ענד יו העוו יור מאסטערס דעגרי, און ווייניגער ווי צוויי מיט א האלב יאר ענד יו פעיד מעיבי פארטי טאוזענט דאלערס, טערטי פייוו טאוזענט דאלערס, ענד יור דאן וויט די האול טינג. וואו, סאו אזוי ווי א קורס? יא, טעקניקלי ס'איז עפטער אווערס מסתמא, ניין? יא יא יא. ניין, סאו מיר געבן די קורסעס, ווען געבן מיר די קורסעס? מיר געבן די קורסעס אן סאנדעי, סאנדעי מארנינג, און ביינאכט מיר געבן עס, דעט וועי מען קען האבן א גאנצע דזשאב, מען קען ווערן א מענטש. סאו דארפסט אפילו נישט האבן די גאנצע זיין אין קאלעדזש טרואוט די דעי, דארפסט גארנישט האבן. נאו, מען ארבעט. פלעין עפטער אווערס, זונטאגס, דו האסט כ'ווייס וואס. זונטאג ביים טאג, ביינאכט, מאנטאג דינסטאג, עס ווענדט זיך וועלכע נאכט. און א יאר שפעטער האסטו די דעגרי. האסטו א דעגרי. און דאס איז נאר פאר מיידלעך? ניין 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 ניין, נאו, סאו אלע יארן האבן דאס געהאט פאר מיידלעך, ס'איז שרה שנירער. שרה שנירער איז אויך. שרה שנירער איז געווען נאר פאר מיידלעך, נאר ביי מיידלעך, נאר. ס'איז געווען מסתמא וואס פאר זעקס יאר מיין איך. און ס'האט זיך אנגעהויבן רופן מענטשן, אפשר פאר אונז קענסטו אונז געבן, אפשר קענסטו עס מאכן פאר מענטשן, כ'זאג ניין איך מאך נישט פאר מענטשן, כ'האב נישט, איך האב נישט קיין ארט פאר מענטשן, איך האב נישט קיין, איך גיי דארפן טרעפן מענער וואס קענען זיי אויסלערנען ווי וואס, איך האב נישט, איך האב נישט קיין קאפ פאר דעם, האב איך געזאגט ניין, איך זאג אייך, די עולם האט זיך ממש אויסגעבעטן, פליז מאך פאר אונז א קורס. האבן געמאכט, איך געזאגט, איך געזאגט עימיצער ביי מיר, גיי מאך עס, איטס גאנא פעיל, איי גערענטי יו, איים טעלינג יו איטס נאט גאנא העפען. פארוואס? פארוואס האסטו געהאלטן ס'גייט פעילן? קאז איטס נאט, קאז די די עולם ווייסט נישט וואס דאס איז, די עולם כאפט נישט, זיי גייען נישט זיין ערנסט וועגן דעם. ס'נישט אויסגעשטעלט. ס'מער קעיר, ס'מער. איט טעיקס, יו גאטע העוו קאמיטמענט, איטס נאט גאנא ווארק. ענד איים העפי טו סעי איי וואס ראנג, איט ווארקד, די עולם דיד ביוטיפולי, איט וואס א גרופ אוו בערך פיפטין יונגעלייט, א באנטש אוו דעם ווער חסידישע יונגעלייט, ענד דעי קעים אין, דעי דיד ביוטיפול, ענד אנאדער גרופ, דעי בראט דעיר פרענדס, חבר דחבר חבר אית ליה, וחבר דחבר דחבר אית ליה, ענד דעי בראט דעיר פרענדס ענד דעיר פרענדס ענד דעיר פרענדס, ווי פראבעבלי אווער די לאסט, אווער די לאסט סיקס יערס, פראבעבלי העוו אבאוט 600 יונגעלייט, ביקעים ספעשל עדיוקעיטערס פראם די חסידישע קאמיוניטי, טרו דיס פראגרעם. ס'איז א ריזיגע נאמבער. ס'איז א ריזיגע נאמבער. סאו די אלע ארגאניזעישאנס וואס האבן פאר די קינדער צו ס'איז חבר מיט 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 איך ווייס די אלע זענען גרעדזשועטס פון דעם. אונזערע גרעדזשועטס גייען און ארבעטן ביי זיי אלע, זיי שלאגן פאר די מענטשן. די פרויען איז פאראן אסאך, אבער ביי די מענער איז ניט דאך אזויפיל. סאו דאס הייסט מענער טערעפיסטס? מענער טערעפיסטס, מענער ספעשל עדיוקעישן טערעפיסטס, און זיי גייען אריין אין יעדע ישיבה און זיי מאכן א גאנץ פיינע פרנסה. אז נעמט מען א יונגערמאן וואס ער וויל מאכן א פרנסה, ער וויל ארבעטן מיט קינדער, אבער מאיזה טעם שיהיה ער קען נישט זיין קיין רבי, ער קען נישט זיין קיין מלמד, אבער ער קען לערנען מיט א קינד פערסענעלי, וואן אן וואן, דאס קען ער יא טון, קען לערנען מיט צוויי דריי קינדער, ער קען נעמען א קינד וואס וואס אים גייט די לערנען שווער, און ער קען עס מאכן אסאך לייכטער. וויאזוי פארשטייט דער גוי וואס דער איד דארף אין זיין טאג טעגליכן לעבן טרו טעראפי? די גוי האט קיין אהנונג נישט וואס א איד דארף, אבער די גוי פארשטייט ווען א קינד קען נישט לערנען, ווען לערנען קומט ביי אים שווער, פארוואס קומט עס ביי אים שווער? ס'קען זיין פאר אסאך סיבות, ס'קען זיין ווייל ער האט א פראסעסינג דיסארדער, א פראסעסינג דיסארדער ביי א איד איז ניט אנדערעט ווי א פראסעסינג דיסארדער ביי א גוי, דיסלעקסיע וואו מען קוקט און די ווערטער טאנצען אויפן בלאט. דאס איז א זאך וואס איז וואס איז וואס איז יוניווערסעל, עס איז נישט קיין אידישע אדער א גוי'אישע זאך. די סארטן זאכן זענען ווי מען לערנט אויס א זאך אין א קלעס און קינדער זאלן זיך פירן מענטשליך, און ווי נישט. ס'איז פאראן אויף דעם טעקניקס. חכמה בגוים תאמין. סאו ס'איז דא אסאך מאל וואס א טעראפיסט וועט זאגן כ'ווייס נישט, כ'מוז פרעגן מיינע. יעס, יעס, אלעמאל. איך גיי אייך זאגן חילו, אסאך יונגעלייט קומען אריין און זיי זאגן מיר, ראביי מייזעלס, איך דארף נישט, איך טו עס נאר פארן פאפיר, איך וויל די דעגרי. און איך זאג זיי אלעמאל אזוי מיינסטו? אבער קום ביי אונז, לערן אביסל, און נאכדעם זאגט מיר צו דו דארפסט עס צו נישט. יו גאנא העוו א ביג סורפרייז, יו גאנא סי דו דארפסט עס יא. אסאך מאל, איי העוו א ליטל סיקרעט פאר יו, אסאך פון די מנהלים דא אין שטאט האבן אויכעט גענומען די קורס. ווייל זיי דארפן אויכעט פארשטיין וואס טוט זיך, און ווען, און פארוואס א קינד האט א סטראגל, פארוואס א קינד קען נישט לערנען, און ווי צו האנדלען מיט דעם, ווי צו האנדלען מיטן עלטערן. סאו פון דעם פון דעם קומט די אלע טרי דידזשיט נומבערס? יא, פי טרי, סי איט, יא, יא, פון דעם קומט עס. פון ענק. סאו עטס זענטס די שורש. סאו ווי לאנג האט עס גענומען ביז די קאמיוניטי האט עס עקסעפטעד? קאוז איט סאונדס לייק סאמטינג ווערי אזוי. פאר די מיידלעך האט זיך אנגעהויבן ווערי סלאולי, ווערי ווערי סלאולי, צוביסלעך צוביסלעך, היינט ס'ווערט אנגענומען ערגעץ וואו, עווריווער, נאובאדי, אלסא קאוז די עולם נאוס, די עולם האט געווען זייער געשראקען, קאלעדזש! איך וויל נישט! איך בין אויכעט פארשראקען פאר קאלעדזש, קאלעדזש איז א קרעזי פלעיס, יו דאנט וואנט טו געט ניר איט, א איד באלאנגט נישט אין קיין קאלעדזש, איי דאנט קעיר וועיר, איי דאנט קעיר וואט. איף יור נאט קאמינג טו אידער מיי פראגרעם אר סאמטינג לייק מי, איט דאזענט האוו טו בי מי, איט קאוד בי א דיפרענט וואן, איי האוו קאמפעטיטערס, דעטס אקעי, אבער א איד טאר נישט איינטרעטן אין א קאלעדזש, הי העז נאו ביזנעס בינג דער, יו דאנט נאו וואט יור גאנא פיינד אוט אווער דער, באט אז דו קומסט ביי אונז יו דאנט האוו דעט. וואס איז די נאמען פון ענקער פראגראם? פאר די מענער ס'רופט זיך די מענס פראגראם מיט שרה שנירר. מיר האבן נאכנישט געטוישט די נאמען, איך טראכט וועגן דעם. איך זאג אז מיידלעך קענען גיין אין בית יעקב, מענער קענען גיין אין שרה שנירר. אזוי ווי אין וויליאמסבורג איז געווען זעלדע'ס טרימינג סטאר איז געווען א מאן. רייט. און מעכל'ס טוי סטאר איז געווען א פרוי. סאו שרה שנירר קען זיין א מאן. די מענס פראגראם מיט שרה שנירר. אזוי מאכן אונז. ווער זאגט פאר א אינגערמאן דו ביסט גרייט טאקע צו גיין ארבעטן? איך האף א יונגערמאן קען עס אליין, אדער ער רעדט מיטן ווייב, אדער ער רעדט מיטן עלטערן, אדער ער רעדט מיטן רב. מען נעמט א טעסט. ניין ניין ניין. ניין ניין ניין, איך רעד נאכן פעסן די טעסט. האסט גענומען די טעסט האסט געמאכט אלעס. אה נאו, יו געט א סערטיפיקעישאן, ניו יארק סטעיט סערטיפיקעישאן. יו געט א סטעיט סערטיפיקעישאן? יא, אבסאלוטלי. דעטס די גאלדען טיקעט. ער זאגט אז אז אינסטעד פון גיין צו קאלעדזש קומסטו צו אים און ער גיבט דיך די דעגרי. אז דו קומסט ביי מיר נעמסטו אלע די קאורסעס, באקומט מען א דעגרי. מען נעמט א טעסט, א סערטיפיקעישאן טעסט, ענד יו העוו סערטיפיקעישאן פרום ניו יארק. יור א פראפעשענעל. באקומסט א דרייווערס לייסענס קענסט גיין ארבעטן. יור א פראפעשענעל. יו קען גאו אינטו קלעסרומס, יו קען גאו דו וואטעווער יו גאטע דו. דאס איז די גאנצע ריזען פארוואס ס'עקזיסט. אקעי, נאו נאו יעדע שטיק צייט קומט דאך אויף נייע טעקנאלעדזשי און נייע זאכן, סאו דער אינגערמאן וואס האט שוין דעם דעגרי, ער האט באקומען זיין דעגרי אין טווענטי טווענטי טרי, טווענטי טווענטי סעווען קאמינג אפ, פיר יאר. האו איז הי גאנא נאו וואט היז דואינג? עקזעקטלי. סאו די תירוץ איז, מען מאכט זיך נישט איבער די גאנצע זאך אלעמאל. די טעקניקס אר די טעקניקס, די לערנינג איז די לערנינג, אבער. די אינגערמאן מוז ווייטער גיין יעדע שטיק צייט. יעדער מוז ווייטער גיין אלעמאל. מען מוז ווייטער גיין אלעמאל. איינער וואס נעמט עס ערנסט, וואס וויל העלפן קינדער, וואס וויל טון עס אויפן רעכטן אופן, דארף ער אלעמאל מער לערנען. און מיר גייען, עס איז פאראן קאנפערענסעס, עס איז פאראן זאכן, מיר האבן זאכן, היינט ביינאכט איך האב א זאך וואס איך געב, נישט נישט מיך, אבער איך האב עמיצער, און ער זאגט א זאך אויף בוליאינג, ווי צו האנדלען מיט בוליאינג, און ער גייט עס האבן, גייען האבן הונדערטער מענטשן גייען קומען צו די זאך. ס'איז א גרויסע זאך. ברענג אים ארויף אויפן פאדקעסט. יא, כ'האב יעצט געוואלט זאגן, עקזעקטלי. אויב דו קומסט, אפשר. ס'איז טאקע. אז מיר ברענגען אריין מענטשן אלעמאל, פאר גרעדזשועטס. אז ער קען זיי ווייטער שלעפן, ווייטער שלעפן, ריפרעשער, קאנטיניואינג עדיוקעישאן עס רופט זיך. ווי שנעל גייט עס די דורות? לייק האו דאז איט, איט קיפס טשעינדזשינג? נא, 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 די יסודות זענען דאך די יסודות. סאו איווען דאו די דורות אר לייק ריעלי גאוינג פאסט, איטס נאט לייק דעט, נא. די וועג ווי אזוי א מענטש'ס מח ארבעט בלייבט די זעלבע. און אויכעט אסאך, אסאך, מען קען נישט אלץ אויסלערנען ביי אונז. מען לערנט אויס די יסודות, און נאכדעם מען גייט אריין אין די פיעלד, און מען ארבעט, און מען לערנט, און מען רעדט מיט מענטשן, און מען זעט ווי אנדערע טוען דאס. א פונדאמענט, און נאכדעם די איבריגע. אויף די פרינציפלס ווייסטו וואס צו טון. וואו. סאו לעטס סירקל בעק, סאו ער געפרעגט וועגן וואס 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 איז די טשעלענדזשעס פאר א חסידישע איד? חסידישע איד האט דאך עטליכע טשעלענדזשעס, די גרעסטע טשעלענדזש מסתמא וואס ער האט, מסתמא ענגליש איז נישט ביי אים די פירסט לענגווידזש, אפשר שרייבן איז אים שווער. בדרך כלל דאס איז די זאכן. זיי ארבעטן, ארבעטן זיי פעסט. רייט? קאמיטמענט, זיי האבן דאך גוט קאמיטמענט. דעטס נאט די פראבלעם. דעי נאו האו טו בי גוד סטודענטס. פראבלעם איז ענגליש. ענגליש איז א פראבלעם פאר דעם. נישט אזוי ווייט רעדן ווי שרייבן. און קענען ליינען צו פארשטיין ענגליש. די ליינען איז בדרך כלל נישט אזוי שווער, די שרייבן איז אסאך שווערער. פארשטיין א לויער'ס לעטער וואס דער לויער האט געשריבן דארטן. איווען סאמאן הו נאוס ענגליש דאזענט. יא, רייט, קיינער פארשטייט עס נישט, איך פארשטיי עס נישט. ס'איז שווערער פון ליינען א דאקטער'ס סיגנעטשער. רייט, יא. אבער, אבער, אבער מ'קען עס טון. די יונגעלייט, און זיי העלפן אונז. זיי העלפן איינער א צווייטע. ענד ווי אלסא גיוו דעם קאורסעס אין ענגליש. ווי טעיק יונגעלייט, ענד אז ווי, ווי בילד די פראגרעם דעט איט שוד מעיק סענס פאר א יונגערמאן. איט קענט בי די סעים פראגרעם, איטס נאט די סעים פראגרעם דעט איים גאנא גיוו טו די לעידיס. די פרויען דעי אלל העוו היי סקול, זיי אלע רעדן ענגליש, זיי אלע שרייבן, זיי אלע זיי שרייבן פאר די מענער, סאו דיס וועי ווי גיוו דעם די אביליטי טו דו איט. און דאס איז אן ליגעל טערמס אויכעט? ס'מיינט ס'איז נישט נאר ענק קענען טשעינדזשען וואס ענק ווילן אין די זאך ווי לאנג ענק לערנען אויס די פאנדעמענטעלס? עווערי סינגעל טינג ווי דו, ווי דו טוגעדער וויט די קאלעדזש וויט פערמישען. איך מאך נישט קיין שום שטיק. דאס איך פרעג אויב ס'איז דא א סערטען פערעגרעף וואס ענק לאזן אויס איז עס נישט ליגעלי ריקווייערד צו לערנען אין די קאלעדזש? נאו, איט דאזענט ווארק דעט וועי, דעי דאנט גיוו יו א ספעסיפיק פערעגרעף, ענד איף דעי דו, מיר טרעפן מיט זיי ענד ווי סעי דיס איי העוו א פראבלעם וויט, ענד דיס איי העוו טו סוויטש, ענד דיס איז וויי, ענד דיס איז וואט איים גאנא סוויטש איט וויט, ענד יו ווארק וויט מי ענד ווי ווארק טוגעדער, ענד דעי וואנט איט. דעיר העפי טו דו איט. און ס'ווערט ליגעל אז דו קענסט באקומען דיין דעגרי אן די פערעגרעף? דארפסט קענען קיין ענגליש, דארפסט קענען יונגליש. הונדרעט פערסענט. איך האב געבראכט אמאל איינער א פרעזידענט פון איינע פון די קאלעדזשעס וואס איך שותפות זיך מיט אים, איך האב אים געבראכט ביי מיר אין 47 אווער דער אין די סטריט, און איך האב אים גענומען צו טאהש אקראס די סטריט, איך האב אים געוואלט ווייזען, איך האב אים געוואלט ווייזען, ער איז געווען א שווארצער. אן עפריקען אמעריקען. א טונקל, אנטשולדיגט. א טונקל. א טונקל. א טונקעלער. א טונקלער. ער איז געווען א שלש סעודות. יא. יא. האב איך אים אריינגעבראכט דארטן, איך האב אים געזאגט, דו ווילסט פארשטיין פארוואס מיר טון וואס מיר טון, ווילסט פארשטיין ווער העלפט דיר אויס, קום איך ברענג אייך אריין אין בית מדרש. ער האט נישט געכאפט אז עלף אזייגער איז נאך אלע זמנים, ער האט נישט געכאפט אזוי פיין אלע דאווענען איז אזוי שיין. האסט געוואוסט ווי אים צו נעמען. איך האב געוואוסט ווי אים צו נעמען, און איך האב אים גענומען צו די ישיבות דארטן אויף פארטינט עוועניו, ווייז וויפיל באסעס קומען דא, וויפיל קינדער איר האט געקענט אויסהעלפן אזוי. ס'איז א נפלא'דיגע זאך. וואו. מיר טון דאס נאך, היינט טון דאס טון מיר דאס פאר אסאך מער, מיר טון דאס נישט נאר פאר ספעשל עדיוקעישאן, מיר מאכן דאס פאר ABA אלסא, ABA איז א גרויסע זאך. וואס איז ABA? ABA איז א גרויסע, דאס איז א נייער פיעלד. אסאך א נייערע פיעלד, נישט ממש ניי. ס'איז דא אפאר זאכן, ס'איז דא סאושעל ווארק, ס'איז דא ABA, ספעשל עד, ספעשל עד, ספיטש, רייט. סאו וואס איז ABA? ABA איז מער א נייע זאך. מושי זאגט אז ס'מיינט אבא. אבא, יא. ABA מיינט אפלייד ביהעיוויער אנאליסיס. אפלייד ביהעיוויער אנאליסיס, דאס מיינט עס. אין אידיש? אין אידיש וואס מיינט אפלייד ביהעיוויער אנאליסיס? ס'פאראן ABA געמאכט פאר קינדער וואס ליידער האבן אוטיזם. זענען דאך נישט געזונט. מען קען נישט אויסהיילען אוטיזם. מען קען נישט פיקסען אוטיזם. אבער קינדער מיט אוטיזם בדרך כלל זיי פירן נישט אזוי געשמאק. דעי העוו ביהעיוויערעל פראבלעמס, רייט? א לאט אוו דעם, אר דעי קענט געט דעמסעלווס דרעסד, דעי קענט דו טינגס. ABA לערנט אויס א מענטש ווי צו האנדלען מיט אזא סארט קינד. וואס דארף מען טון, ווי אזוי, ווי אזוי קען מען, קען מען טרעינען א קינד ער זאל זיצן ביים טיש, ער זאל זיך אייגענע. סאו מען קען עס יא אויסהיילן אדער נישט? מען קען נישט אויסהיילען, ניין, באט יו קען פיקס די ביהעיוויער. יו קענט פיקס די פערסאן, באט יו קען פיקס די ביהעיוויער. וואס מיינט? וואס? געב מיר א עקזעמפל. מען קען נעמען א קינד, א קינד ליידער, דעט ביקאוז די טשיילד העז אוטיזם, די טשיילד קענט דרעס הימסעלף, קענט פיד הימסעלף, קענט סיט עט די טעיבל, דאזענט נאו האו טו פלעי וויט אדער קידס. ענד וויט די טעקניקס אוו ABA, מען קען נעמען דאס קינד און מאכן, ער קען זיך אליין אנטון, ער קען זיך אליין. סאו דאס מיינט נישט פיקסן די פראבלעם? מען פיקסט נישט די פראבלעם, די קינד איז נאך אלץ אוטיסטיק. און וואס מיינט, וואס איז די שורש פון אוטיסטיק? וואס וואס מיינט עס? אוי, ס'איז א גוטע שאלה. וואס איז די שורש? אבער וואס מיר וואלטן גערופן נישט נארמאל, דאס איז אוטיזם. כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט, איך האב עס נישט געמאכט, איך קען עס נישט פיקסן. ניין, איך רעד, איך רעד וואס מיינט אוטיזם? וואס, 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 ווי אזוי ווייסטו צו א מענטש איז אוטיסטיק צו נישט? עס איז פאראן א גאנצע דייעגנאסיס אויף דעם. וואס מיר וואלטן גערופן א קינד וואס איז ריטארדעד חס ושלום, מען נוצט נישט דער ווארט, עס איז נישט א סענסיטיוו ווארד, היינט זאגט מען אוטיזם, אבער אוטיזם איז א גאנצע ספעקטרום, איינער קען זיין ווערי אוטיסטיק, אדער אביסל אוטיסטיק, סאמווער אן די ספעקטרום. אסאך מענטשן זענען דאך אן די ספעקטרום, היינט די ספעקטרום איז גרויס, באלד קענען מיר אלע זיין אן די ספעקטרום כמעט, יא איטס א ביג טינג טו בי אן די ספעקטרום, ביקאוז איינער וואס איז אן די ספעקטרום קען באקומען די פעדעראל גאווערמענט, ווי אזוי איז עי בי עי געווארן אזא גרויסע זאך? ביקאוז פאר צען יאר צוריק די פעדעראל גאווערמענט מעיד א לאו. דעט אינשורענס העז טו פעי פאר אוטיזם טריטמענט. פארוואס? ביקאוז די גאווערמענט סעד סאו. ס'מוז אבער האבן א. ווייל אזוי. ווייל ס'העלפט א קינד וואס איז נישט געזונט. פריערט האבן זיי געדארפט צאלן נאר פאר זאכן, נאר פאר רעמעדיס וואס היילן די מענטש. די חידוש איז געווען דאס העלפט נישט די מענטש. ס'העלפט אבער ס'העלפט נישט. ער קען נישט ארויסגיין פון אוטיזם זאגט ער. און יעצט איז א פעדעראל מענדעיט, עוורי אינשורענס העז טו פעי. סאו נאו דערס עי בי עי עידזשענסיס אלל אווער די ווארלד. סאו וואס מיינט א עי בי עי עידזשענסי? סאו א עי בי עי עידזשענסי נעמען די קינדער וואס האבן א דייעגנאסיס פון אוטיזם, און זיי זאגן אקעי מיר גייען באשטעלן פאר אייך טעראפיסט, עי בי עי טעראפיסט, און די עי בי עי טעראפיסט וועט קומען ביי אייך אין שטוב, ארבעטן מיטן קינד, איינמאל א וואך, צוויי מאל, דריי מאל, ס'ווענדט זיך וואט די פרעסקריפשען איז, און זיי קענען אויסהעלפן אסאך. סאו אוטיזם האט נישט געהאט אזוי ווי א קליניק קעיר צו נעמען פון די מענטשן ביז עי בי עי איז אריינגעקומען. דעטס רייט. סאו מ'האט קריעטעד א גאנצע נעטווארק פאר אוטיזם. דעטס רייט. וואו. און עס מאכט א געוואלדיגע געוואלדיגע אימפראוומענט אין א פערסאנס האוז. אקעי יעצט וואס. אז מיר נעמען מיידלעך, מיר נעמען יונגעלייט, און מיר לערנען זיי אויס ווי צו ווערן אן עי בי עי טעראפיסט. ס'נעמט א יאר מיט א האלב, און די יאר מיט א האלב זיי מאכן געלט, אבער נאכדעם נאו פראבלעם, יו קען מעיק א האנדרעט טאוזענט, יו קען מעיק א האנדרעט פיפטי טאוזענט, מ'קען מאכן א גאנץ פיינע פרנסה. און דאס איז פאר פרייוועט וואן אן וואן סעשאנס? קארעקט. ס'איז נישט אזוי ווי ווען דו ווילסט גיין ארבעטן צו לעטס סעי HCS אדער המספיק אדער. מ'קען ארבעטן פאר זיי אויכעט, יו בי א סופערווייזער, יו קען בי א עכט סופערווייזער, יו קען בי דיס, יו קען בי א לאט אוו טינגס. איטס א ביז א לאט אוו חברה מעיד א לאט אוו מאני. מאסט אוו אר ערלי תלמידים און תלמידות אופענד אפ עידזשענסיס, איי דאנט וואנט טו טעל יו האו מאטש דעי סאלד איט פאר, באט מעני מאר מיליאנס דען יו ענד איי נאו האו טו קאונט. טענס, טענס אוו מיליאנס. מעני. Wow. ס'איז א גרויסע ביזנעס. אונז זעמער די ראנג אינדעסטרי. יא, איטס א גוד ביזנעס ענד ווי העוו קיין עין הרע ווי העוו א לאט אוו יונגעלייט אין דיס, א לאט אוו יונגעלייט טעיק דיס טרעינינג, א לאט אוו לעידיס טעיק די טרעינינג, ס'איז א געוואלדיגע זאך. ענד אגעין, מען דארף עס טון אויף א כשר'ן אופן, אויף א כשר'ן אופן, דעטס די ביגעסט קונץ. האו דו פיפל ריעטש יו איף דעי פיל דעט דעי העוו די אביליטי טו דו סאמטינג לייק דיס? דעי קאל אפ זרש נר, ווי העוו א נאמבער, ווי העוו פיפל הו טאלק טו פיפל אלל דעי לאנג. וויאזוי ווייסטו ווען איינער איז קעיפעבל אריינצוקומען צו נישט? מען רעדט מיט דעם, מען רעדט מיט דעם, מען רעדט מיט דעם, מען זעט. זיי וועגן דעם, זיי זענען, זיי זענען פראפעשענעל אין דעם. ווי אזוי, וואס איז געווען ביי אייך אין די חדר, ווייז מיר א ריפארט קארד, ווייז מיר א טרענסקריפט, ווי העוו טו לוק, ווי העוו טו סי. אקעי, איך בין אוט. דו ווילסט נישט זען מיינע ריפארט קארדס. יא, אקעי. אויב איך רוף אריין אין שרה שנירער גייסטו מיך אראפרופן פאר א פרייוועט אפוינטמענט און זען, גייסט מיך אויספרעגן אלע מיני קוועשאנס צו וויסן צו איך בין קעיפעבל אריינצוגיין. יא, און טאמער דו ווילסט וויסן וואס איז פאר מיר, אסאך אינגעלייט קומען און זאגן איך ווייס נישט וואס איז פאר מיר, וואס זאל איך טון, זאל איך ווערן א ספעשל עד, זאל איך ווערן א סאשעל ווארקער, זאל איך ווערן א. מיר רעדן מיט זיי, מיר האנדלען מיט זיי. מען זעט וואס איז פאסיג פאר וואס. רייט, ווי פוט דעם אין טאטש וויט חברה הו דיד איט ארעדי, פאראן אסאך ברוך השם, און חברה זאגן ער זאל מיר רופן, נאו פראבלעם, אייל טאלק טו הים. און און על פי רוב איז עס מענטשן אזוי ווי אינגעלייט וואס זוכן דזשאבס און זיי דעסיידן צו ווערן עדיוקעיטעד מיט א דעגרי, אדער ס'איז מער א מענטש וואס זוכט א נייע קעריער נאך צען יאר, לייק וואס איז עווערידזש די מענטשן וואס קומען אריין זענען פרישע אינגעלייט וואס זוכן עווערידזש איז מער פרישע אינגעלייט, אבער א פרישע אינגערמאן קען ווערן דרייציג יאר אלט, דרייציג יאר אלט אויכעט, ס'מיינט נישט ער איז 21. ס'קען זיין דרייציג יאר אלט, אבער אסאך קומען שוין פאר א סעקאנד קעריער אלסא, איך זעה דאס אסאך. וואס איז די חילוקים און פארוואס איז א חילוק צווישן אונזער קאמיוניטי, די חסידישע קאמיוניטי, און די סעקולער ווארלד ווען ס'קומט צו אזאלעכע מינע זאכן? ווען א גוי גייט אין קאלעדזש, ווען גייט ער אין קאלעדזש? ער איז אפשר אכצען יאר אלט, ער טראכט נישט פון האבן א משפחה ביז אפשר ער איז 35 און דאן אפשר גייט ער האבן איינער צו צוויי קינדער מיט א גאלדפיש. ביי די צייט וואס ער טראכט מאכן מיר אונז חתונה קינדער. יא! איך האב שוין איך האב שוין א גאנצע פיפטין פעסענדזשער ווען. עס איז אן אנדערע זאך ווען א יונגערמאן קומט. יא! ווען א יונגערמאן קומט אריין מוז ער שוין האבן די געלט היינט. ער האט געדארפט שוין די געלט פאר צוויי יאר. ער דארף מאכן געלט, דארף ער זיין זייער גוט, דארף ער זיין זייער טויגליך אין דעם, דארף ער, ביי אים, ער קען נישט ווארטן, ער נעמט, ער גייט צום ארבעט מיט אן ערנסטקייט. ס'איז נאו פאן, איטס נאט קאלעדזש ווער יו האב פאן. ווען איי ווענט טו חדר וואס איז ניינטין סעווענטיס אקעי, ס'איז געווען תורה תמימה דאן איז געווען די גרעסטע פרומע חדר וואס איז געווען ביי די ליטווישע, איך קען נישט ביי די חסידישע, ס'איז נישט געווען אזויפיל חסידישע ישיבות דאן, ס'איז נישט געווען קיין איין ספעשל עדיוקעיטער אין די גאנצע ישיבה, כ'האב קיינמאל נישט אין די לעבן געזען אין די יארן א ספעשל עדיוקעיטער, נישט געווען אזא זאך. ביז לעיטלי ביי די וועי. יא יא. איך געדענק אין קרית יואל איך בין געווען א יונגל ווען האט זיך געעפנט שערי חמלה, יו נאו דיס? וואט איז שערי חמלה? ספעשל עדיוקעישאן? יא. ווען ווען דיד איט אפען? טווענטי יערס לעיטער. קיינמאל נישט געווען. און וואס האבן זיי געטון מיט א קינד וואס פירט נישט, וואס וואס איז נישט קיין מענטש אין די קלעס? וואס ביהעיווט נישט? הי פעל אוט. מ'האט געקלאפט א קינד אין פובליק סקול. ווען איך בין געווען א יונגל איז די אלע קינדער דא זענען געגאנגען אין די גוישע אין די גוישע פובליק סקול. אלע דאוניס זענען געגאנגען אין פובליק סקול. דאוניס פאר שור, אבער איך רעד וועגן רעגולער קידס וואס האבן געהאט אישוס. ניין, שערי חמלה איז געווען די ערשטע. שערי חמלה? יא. איך וויל אייך דערציילן א זאך. ווען איך בין געווען אין קירוב דן האב איך געהאט איינע פון די זאכן וואס איך האב געטון איז געווען א קעמפ אין די סאמער. וויאזוי האט עס געהייסן? עס האט געהייסן סיני ריטריטס. מיר האבן געבראכט פרייע קינדערלעך. מעמד הר סיני. רייט, דעט וואס די ווארט, מעמד הר סיני. פרייע קינדערלעך אפשר פיר מאל א סאמער, עווערי טיים געווען צוויי וואך, האבן זיי געבראכט פאר ממש א יו נאו אן אינטענס טו וויקס אוו אידישקייט. איי קאם דער וואן טיים ענד די דירעקטאר, וואן אוו די אדער דירעקטארס סעיס טו מי, לאזער דזשאסט בי קערפול, פאראן עימיצער וואס קומט אבער ער איז נישט סתם, ס'איז פאראן מיט אים א געשיכטע. איי סעד אקעי, פיין, וויל סי וואט די סטארי איז. קומט אריין עמיצער, איך האב אים דערקענט, איי וואזנט שור פראם ווער, באט איי ניו איי ניו דיס גיי פראם סאמווער. עפטער א ליטל ווייל איי כאפט, ער געווען אינגאנצען אראפ פון דרך, איך מיין אינגאנצען אראפ פון דרך, ענד ער האט געטון עבירות וואס די עולם האט נאכנישט אינווענטעד. ליידער. בקיצור, כ'האב געהאט א שמועס מיט אים אמאל ביינאכט, ער איז געווען צוזאמען מיט מיר אין מיין קלאס. ריעלי? כ'האב אים געפרעגט, ער האט געהייסן, גראדע האט ער געהייסן אבי, נישט אלע הייסן אבי, אבער דער דער האט געהייסן אבי, כ'האב אים געפרעגט, אבי, איך האב געדענקט א זאך וואס איינער פון די רביים האט געטון צו אים, ממש מבייש געווען אויף די ערגסטע אופן, איך האב אים געפרעגט, אבי, דו געדענקסט א מ. דערמאנט מיר נישט פון דעם, דערמאנט מיר נישט פון דעם, איך וויל נישט טראכטן וועגן דעם ווייטער. ער געווען, ער האט מיר דערציילט, ער געווען אין טעראפי פאר יערס ענד יערס ענד יערס, פון די טעריבל אביוז וואס ער האט באקומען אין די ישיבה, און איך, איך געדענק יענע אביוז, איך געדענק ווען זיי האבן גע, דעי סטעיפלד אן היז בעק א פעיפער דעט סעד איי דיד סאמטינג אין ריסעס דעט וואס ראנג, איי פארגאט וואט הי דיד ביי ריסעס, עפעס געשפילט נישט ריכטיג אדער אזוי, דעי סטעיפלד איט אן היז בעק ענד דעי מעיד הים וואלק טרו די ישיבה. וואט? יא. איי שודנט האוו סעד די ישיבה'ס נעים, איטס א לאנג טיים אגאו, דעי וואד נעווער דו דעט. איי נאו. איי רימעמבער, איי רימעמבער דעט דעי, איי רימעמבער גאוינג האום, איך האב געוויינט צום מאמע, איך האב געזאגט איינער פון די קינדער זענען געווארן אזוי פארשעמט, ענד דיס קיד איז געווארן אינגאנצען אפגעפארט, טודעי דעט וואוד נעווער העפען. די בושה וואס ער האט געהאט. דו צעווארפסט א מענטש. ער האט אמאל געזאגט, ער האט אמאל געזאגט א ווארט וואס איז געווען נישט קיין שיינע ווארט, איך געדענק די רבי טוק א טוט בראש ענד בראשד היז טיט אין פראנט אוו די קלעס, ווייל קאז וויר גאנא וואש אוט היז שמוציגע מויל. בושות. בושות ממש. געהארגעט אוועק א מענטש. אוועק געהארגעט א מענטש. און און וואס איז געבליבן טאקע מיט אים? וואס איז? כ'ווייס נישט. דאס איז אפגעהארגעט דורות. יא יא יא, עס איז נישט, עס איז נישט. עס איז אפגעהארגעט דורות. היינט איך מיין אז יא שומר תורה ומצוות אבער נישט קיין נארמאלע משפחה. קען גארנישט טוען, איינמאל געהארגעט איז אווער. נע, די קינדערישע יארן. קענסט ווערן א איד. דאס איז די חשובסטע יארן, די קינדערישע יארן. יור אינסיידס אר גאן. דאס איז די חשובסטע יארן די יארן. Wow. מען ראטעוועט מענטשן אז מען ווייסט וואס מען טוט. איטס די סעים טינג ביי די וועי, דעטס וויי ווי העוו א פראגרעם ווי דו סאשעל ווארק, רייט? וויי? היינט יעדע איינער דארף א סאשעל ווארקער. ווען יו ווענט טו חדר, יו עווער הערד אוו א סאשעל ווארקער? ס'איז געווען א סאשעל? נאו סאשעל ווארקערס. עווערי סקול טודעי העז סאשעל ווארקערס. נאו, ס'איז א גוטע זאך, ס'איז א שלעכטע זאך, איי דאנט נאו. די מציאות איז פאראן פראבלעמען ביי אונז. ענד איף ווי דאנט נאו האו טו טעיק קעיר אוו דעם, ווער גאנא העוו טראבל. ווער גאנא העוו א לאט אוו פראבלעמס. סאו פראם איטס גאנא בי פראם פראבלעם איטס גאנא ביקאם טראבל. ליטל פראבלעמס ביקאם ביג פראבלעמס, דעטס האו איט ווארקס, ליטל פראבלעמס דאנט גאו אוועי, דעי דזשאסט ביקאם ביגער פראבלעמס. ס'הייבט זיך אן ביי א קעיס און נאכדעם ווערט עס א סוטקעיס. דעטס רייט, רייט רייט עקזעקטלי. סאו איי דידנט וואנט טו מעיק סאשעל ווארק, קאוז סאשעל ווארק איז א ווערי ווערי, סאשעל ווארק איז נאט פאר עוועריבאדי. ס'איז א שווערע לימוד. וואס וואס טוט א סאשעל ווארקער? א סאשעל ווארקער, וואס א סאשעל ווארקער טוט אין די גוי'אישע וועלט איז אנדערש ווי וואס א סאשעל ווארקער טוט ביי אונז. אין די גוי'אישע וועלט א סאשעל ווארקער איז א העלפט אויס. ביי אונז א סאשעל ווארקער איז וואס אין די גוי'אישע וועלט וואלט געווען א סייקאלעדזשיסט אר סייקייעטריסט, ביי אונז ווי העוו א סאשעל ווארקער וואס טוט, דארפסט פארשטיין עפעס, עוועריבאדי איז נארמאל, קיינער איז נישט משוגע. סאו נאובאדי העז טו גאו טו א סייקאלעדזשיסט אר סייקייעטריסט. אוואו גייט מען ווען מ'איז טאקע משוגע? איך רעד מיט עימיצער. מיט וועמען רעדט מען? מיט א סאשעל ווארקער. יא באט ער האט נישט קיין לייסענס אזוי ווי א סייקייעטריסט. ער האט א לייסענס. נאו, הי קען דו. אונזערע סגן מנהל איז די סאשעל ווארקער ביי די גוים. רייט. אונזערע סגן מנהל. די סגן מנהל איז אזוי ווי די סאשעל ווארקער ביי די גוים. ס'איז אזא דאס איז קיין מנהל, נישט די מנהל, ער העלפט צו. ער העלפט, ער העלפט, ער טוט עפעס. ער מאכט קאפיס, ער מאכט קאפיס. ליידער עמיצער איז אין שפיטאל און מען דארף מאכן א פלען ווען זיי גייען אהיים, ווער גייט מאכן די מעדיקעיד, ווער גייט ברענגען די עסן, א סאושעל ווארקער דאז דעט. ס'איז א לאו קלעס דזשאב ביי די גוים. רייט, שוואכע געלט, פיפטי טאוזענט דאללערס איז שוואכע געלט. ביי אונז, אווער סאושעל ווארקערס, היי, אין די פרומע וועלט בכלל, היילי טרעינד, סקילד קאונסלערס, נאט אלל אוו דעם, באט אסאך זענען. סאו דו זאגסט בעיסיקלי ס'איז א סייקאלעדזשיסט, באט. ס'איז א סייקאלעדזשיסט, רייט. ס'איז א סייקאלעדזשיסט אן די אביליטי צו שרייבן א פרעסקריפשאן. א סייקאלעדזשיסט סייווי קען נישט שרייבן קיין פרעסקריפשאן, א סייקייעטריסט קען. סייקייעטריסט מיין איך צו זאגן. אבער א סייקאלעדזשיסט דארף זיין זייער גוט מיט קאונסלינג, מיט האנדלען מיט מענטשן, אזעלכענע זאכן. אונזערע סאושעל ווארקערס זענען איף דער גוד ענד איף דעי ווארק עט איט, איט טעיקס א סייקאלעדזשיסט יו גאטע גאו טו סקול פאר פייוו יערס, סיקס יערס, סאושעל ווארקער איז א יער ענד א האלף. סאו דו זאגסט מאטש איזיער. אונזער יער ענד א האלף, באט די יער ענד א האלף לערנט מען זיך אויס גענוג ענאף אז מ'זאל קענען זיין אזוי ווי א. גענוג ענאף אז מ'קען אנהייבען, אבער איינער וואס איז א בעל אחריות מיינט נישט אז הי קאמס אוט אוו סקול ענד הי גרעדזשועטס ממילא ווערט ער די וועלטס קלוגסטע מענטש, איז נישט קיין סייקאלעדזשיסט, הי טרעינס ביי פיפל ענד הי טרעינס ענד קיפס גאוינג. יו קיפ אן גאוינג. סאו ס'דא סאושעל ווארקערס וואס ווערן נאכדעם סייקאלעדזשיסט? ס'דא אבער ס'איז נישט. וואס טוט מען ווען מ'דארף? נאט טיפיקל. וואס טוט מען ווען מ'דארף א סייקייעטריסט? נישט דא? מ'שיקט. מ'שיקט. היינט היינט איז ס'דא מער. היינט איז ס'דא מער. היינט איז דא אסאך מער. די האול מענטל העלט קאמיוניטי אין די פרום ווארלד איז געווארן, עס האט זיך אויסגעברייטערט. יעדע צווייטע עד אין די מעגעזין איז אסאך מער. אבער לערנען סאושעל ווארק דאס איז א שווערע זאך. עס איז נישט צו גלייבן. נישט צו גלייבן. איטס אלל חסד. איך האב גע. ס'איז חסד. יו קענט דו דיס איף יו דאנט העוו א געפיל. טאמער האסטו נישט קיין געפיל, דאס האט גארנישט צו טון, דאס איז א דזשאב וואס נאר א אינגערמאן וואס האט א געפיל און א דרייוו. א ריעל הארט. עקזעקטלי, דאס איז די נשמה. ווילסט העלפן א צווייטן. ס'איז און ס'איז גוטע געלט און איך פארגין זיי די געלט. יא, ס'קומט זיי. ס'קומט זיי די געלט. ס'איז זייער שווער ארבעט. איך האב גערעדט, היינט האבן מיר אנגעהויבן א נייע גרופ, א נייע קבוצה פון יונגעלייט. אקעי, איך האב גערעדט מיט זיי היינט פריער אין די טאג, האב איך גערעדט מיט זיי, האב איך געזאגט געזאגט צוויי זאכן, האב איך געזאגט, די איינציגע זאך איז ביי מיר, מיר מאכן עס פאר די ווייבער, עס איז א זייער חשוב'ע זאך, איך האלט עס איז טייער, אבער ביי די מענער איז אסאך מער טייער, פארוואס? ווייל ביי מענער, ווי, יו נאו, וויר נאט סאו גוד וויט פילינגס, רייט? ווי העוו פילינגס, איי פיל האנגרי, איי פיל טייערד, איי פיל ענגרי, איי פיל פראסטרעיטעד, באט דעטס דעטס עז גוד עז ווי געט. רייט? יא, אזוי אז דאס איז א מאן, דאס איז. יא, א מאן איז א, אבער למעשה, ס'געשעט זאכן מיט מענטשן, און מענטשן האבן עס ביי זיי אין הארץ און זיי קענען עס נישט אויסרעדן, ענד עוורי וואן אוו יו הו אר סיטינג העיר, איי סעד טו דעם, עוורי וואן אוו יו, יור קאמיטינג יורסעלף טו געט אינטו די קישקעס פון א צווייטע, ענד טו העלפ א גיי טו ביקאם סענסיטיוו. קומט צו זיך, להשיב לב הנדכאים. להשיב לב הנדכאים, צוריקברענגען מענטשן זיך צום שמחה, צו א שמחה'דיגע לעבן, עס איז א געוואלדיגע זאך, האב איך זיי געזאגט, נאך מיין מאמע'ס פטירה, נאך מיין מאמע'ס פטירה, איך געדענק, עס איז געווען מיר זייער שווער, זייער זייער שווער, געוואוינט צוזאמען מיט איר אין די שטוב, זי איז געווען אזוי נאנט ביי אונז. ווען איז טאקע, איין רגע איך וויל איבערהאקן, האסט געזאגט אז דיין טאטע איז געווען נישט געזונט, און דו ביסט געקומען, האסט געוואוינט. קאוויד. אין קאוויד איז ער אוועק? אין קאוויד האבן זיי אים אוועק געהארגעט, יא. און דיין מאמע? מיין מאמע איז געווען אפאר יאר פריער. אה, גארנישט. ליידער זי האט באקומען קענסער און יענע מחלה און ליידער אפאר יאר צו שפעטער. וואו, נאך פאר דיין טאטע? פאר מיין טאטע. מיר האבן געהאט גאנצע חשבונות, דער טאטע מסתמא וועט גיין פריער, נאכדעם גיי איך נעמען די מאמע. רבות מחשבות. אבי מען מאכט פלענער. סאו צוריק צו דיין. איז מיין מאמע נפטר געווארן ממש גלייך פאר פסח, ס'איז געווען א פלוצלונג אזוי, און איך בין געווארן זייער זייער אומעדיג, נו, איך האב געזען מיין שוועסטער, זיי האבן דאך אלע חברות, און זיי רעדן צוזאמען, די חבר'טעס נעמען זיי ארויס פאר לאנטש און מען רעדט און מען שמועסט, איך האב אסאך טייערע חברים אבער קיינמאל קיינער וויל נישט הערן. איינמאל ס'רופט זיך מיר די ס'קלינגט זיך מיר די טעלעפאן, איך זעה עס איז א חבר, איך האב נישט גערעדט מיט אים פאר אסאך צייט, אה וואס מאכט איר? גוט גוט ברוך השם, יא לאזער איך האב געטראכט וועגן אייך, איך האב געטראכט מסתמא אייך איז זייער שווער יעצט. אוהו. עימיצער וויל הערן וואס טוט זיך ביי מיר אין הארץ, האב איך אים אויסגערעדט אין הארץ ווי עס איז אזוי שווער און אזוי, איך ענדיג און ער זאגט, אלרייט סאו וואט עלס איז ניו? גודביי. ס'האט אסאך גע. ס'האט געעפנט מענטשן זענען היינט מער אפן מיט די פראבלעמען. מער אין טאטש וויט די פילינגס. מער אפען מיטן פראבלעמען און מער ווילינג צו דאס האנדלען. איך האב געהערט איינער זאגט מיך אז אז ער געהאט עפעס א זאך וואס ער האט געליטן אויף. מענטשן קענען אים, ער האט אפאר וואכן אין א צי האט ער געהאט, ער האט נישט געקענט איידענטיפייען די פראבלעם, ער איז געבליבן אויף ביינאכט, ער האט געטרייט יא צו שלאפן מער שעות, נעמען דאס נעמען יענץ, און ער האט ממש געפילט ווי ער קען נישט, ער האט נישט גוט געפילט און ממש, ער זאגט מיך זיין שווערסטע זאך פון די גאנצע זאך איז געווען אז ער האט נישט געקענט איידענטיפייען די פראבלעם. ווען ער ווייסט וואס ס'איז קען ער עס טריעטן, ער קען קעיר נעמען, ער ווייסט איך דארף גיין צו די דאקטער, איך דארף טון די זאך. די נישט נישט זיין קלאר ביי זיך און נישט וויסן וואס די פראבלעם איז, דאס איז די שווערסטע זאך. ווייז מיר וואו צו גיין. עקזעקטלי, גיוו מי די לייט עט די ענד אוו די טאנעל. סאו ביז ער האט אויסגעפונען ער האט געהאט צוויי זאכן צוזאמען, סאו דעטס וואי ווען ער האט געטרייט איין זאך איז געווען די אפעסיט, ער האט געהאט עפעס א בראנקייטיס צוזאמען מיט עפעס נאך עפעס, קיצור ביז הי פיגערד איט אוט נאך צוויי חדשים, באט די פוינט איז א מענטש וויל וויסן וואס זיין פראבלעמען זענען, הי וואנטס טו איידענטיפיי הימסעלף און פארשטיין וואס זיין אישוס זענען. און ס'ווערט אים גרינגער, ס'ווערט אים גרינגער ווען ער ווייסט אז ס'איז דא נאך א צווייטער וואס האט געהאט די פראבלעם ענד האו הי דעלט וויט איט. צרת רבים חצי נחמה. און עס איז פאראן א מהלך וואס מען קען האנדלען מיט דעם. מען קען העלפן. אז איך ווייס אז אה, מען קען ווערט געהאלפן. נישט געוואוסט. מיר האט דערציילט א איד אין וויליאמסבורג האט געוואוינט א איד איך וויל נישט זאגן קיין נאמען באט וואטעווער, ס'איז נישט געווען אזא זאך ווי אז א מענטש זאל זיך נישט שעמען מיט א דאון סינדראם קיד. קיינער האט נישט ארויסגעברענגט אזא קינד אויפן גאס, און דער איד איז געווען אזוי צובראכן, דער רבונו של עולם האט מיר געגעבן די נשמה, איט איז וואט איט איז. סאו ער האט זיך געקריגט מיט די ווייב, ער וויל יא ארויסנעמען דאס קינד, און דאס קינד, די ווייב האט געזאגט ניין, דאס קינד בלייבט אינדערהיים איינגעשפארט. איין טאג די ווייב איז נישט געווען אינדערהיים, איז ער געגאנגען און ער האט גענומען זיין קינד, ער האט אריינגעזעצט דאס קינד אין די קאר ביי לי עוועניו קארנער טעילאר, האט ער ארויסגענומען דאס קינד פון די קאר, ער האט אראפגעוואקט מיט א קערידזש מיט א דאון סינדראם קיד ביז פען סטריט, געמאכט א רעכטס אויף פען, ארויפגעוואקט בעדפארד עוועניו מיט דאס קינד, געמאכט א לינקס אויף טעילאר, צוריק אריינגעזעצט דאס קינד און אהיימגעפארן. הי דיד איט פאר טרי דעיס, דאס איז געווען זונטאג, מאנטאג, דינסטאג. מיטוואך ווען ער איז אראפגעפארן די זעלבע צייט האט ער געזען נאך א איד ארויסקומען. מיט א דאון סינדראם קינד מיט א קערידזש. ער האט דורך געבראכן די זאך אין וויליאמסבורג אז דער רבונו של עולם האט דיר געגעבן אזא קינד, איט איז וואט איט איז נעבעך, אבער זאלסט דיך נישט שעמען ווייל ס'איז דא נאך איינער, מ'קען רעדן מיט א צווייטן די זעלבע וועג. מיט ר' גדליה מילער איז געווען דא, ער האט געזאגט איינע פון די זאכן וואס מענטשן קומען צו קשר נפשי און קשר נפשי איז אז מענטשן זאלן וויסן ס'איז דא נאך מענטשן וואס האבן דאס. יא יא, און מ'רעדט. און מ'איידענטיפייד די קינדער מיט זיך. שלמה המלך דער חכם מכל אדם וואס האט ער געזאגט דאגה בלב איש ישחנה. רייט. איר טוט הייליגע זאכן. לאמיר אוועקלייגן געלט אלעס וועט מען לייגן אין די זייט. אייער שליחות פון קירוב און פון ווייזן חסד אז ס'איז דא הילף און העלפן אידן. עסק די רבי. עסק די רבי. א מענטש איז פארלוירן ער ווייסט נישט וואס צו טון און. תורה נאט אין טיים, תורה עני טיים. תורה אלל די טיים. אלל די טיים. חוץ ביינאכט. יא, ביינאכט דארף מען שלאפן. יא. איי העוו איי העוו א פאני פילינג דעט דעטס נאט טרו. שלאפסט צו סאך. און אפילו איר שלאפט יא שלאפט איר נישט רואיג. פרוביר. ניין ווען איך שלאף איך שלאף רואיג. ווען איך שלאף. ווען איך שלאף שלאף איך רואיג. וויאזוי ווייסטו? דער יו גאו. איי טינק. איך וויל סתם פאר מענטשן וואס ווייסן נישט די דיפרענס און פארשטייען נישט און ווילן וויסן וועלכע קורסעס דו שטעלסט צו, אויב דו קענסט בריעפלי זאגן וועלכע זאכן דו האסט און וואס די זאכן טוען, לייק וואס טוט דער קורס? אקעי, ס'איז א גרויסע דיסקאשען, ס'איז שווער צו טון, שווער צו מאכן אויף על רגל אחת, אבער אייל דו מיי בעסט, ספעשל עדיוקעישאן. כ'מיין אז מענטשן זאלן פארשטיין וואס איז. ספעשל עדיוקעישאן איז פאר עמיצער וואס וויל העלפן א קינד וואס וויל בעסער לערנען, וואס וויל בעסער פירן, אבער ס'איז בעצם א נארמאלע קינד, א קינד וואס קען ווערן נארמאל, וואס איז נארמאל, מ'דארף אביסל מער העלפ. ABA איז פאר א קינד וואס האט אוטיזם. און ער פירט זיך נישט, ער פירט נישט ריכטיג, דאס איז ABA. סאושעל ווארק, סאושעל ווארק איז א גאנץ אנדערע זאך, סאושעל ווארק מען ארבעט מיט מענטשן, מען ארבעט מיט קאפלס, מען טוט מערידזש טעראפי, קאפל טעראפי, דאס איז דאס איז מער א פסיכאלאגישע סארט זאך, מיר מאכן דעטס סאושעל ווארק, נאכדעם אבער פאר די מענער מיר האבן עס נישט, אבער פאר פרויען האבן מיר ספיטש, ספיטש טעראפי, וואס א קינד וואס רעדט נישט גענוג. א ליספ. נישט גענוי, א ליספ, ארס, ארטיקולעישאן, אפעיזשע, דערס א לאט אוו טינגס דעט א ספיטש טעראפיסט דאז, ווי העוו אקיופעישאנעל טעראפי, דאס איז אויכעט פאר די ווייבער פאר די פרויען, וואס איז אקיופעישאנעל טעראפי וואס איז ענליך צו פיזיקעל טעראפי, אבער אקיופעישאנעל טעראפי נעמט עימיצער וואס נעבעך העד א סטראוק אר סאמבאדי דעט העז עפעס א דיפיקאלטי וויט מאוומענט אר סאמטינג לייק דעט, ווארקס אוט וויט דעם. אויב מ'האט צובראכן א פינגער אדער טאמער איינער געהאט א עקסידענט. ענד נאו דער נאט דער נאט פאנקשענינג וועל, ווי העוו ען עם בי עי, א מאסטערס אין ביזנעס אדמיניסטרעישאן פאר עימיצער וואס וויל ארבעטען אין די ביזנעס, סאמבאדי טוק, איך האב א יונגערמאן וואס איז געקומען ביי אונז פאר די מאסטערס אין ביזנעס אדמיניסטרעישאן, זיין משפחה האט א גרויסע ביזנעס און ער ארבעט דארטן, האט ער מיר געזאגט, איך ווייס נישט וואס צו טון, איך קען נישט, איך קען נישט קיין אקאונטינג, איך קען נישט קיין מענעדזשמענט, איך קען נישט קיין יומען ריסארסעס, איך קען נישט קיין ביזנעס לאו, איך קען גארנישט כמעט, איך קען נישט שרייבן, וואס זאל איך טון? איך האב אים געבראכט צו אן עם בי עי, יעצט ממש ער איז זייער פיין, ווערי וועל טרעינד, ער ווייסט וואס צו טון, ער קען אסאך מער וואס די עלטערן קענען ווי לאנג נעמט אזא קורס? יעדער איינער נעמט בערך א יאר מיט א האלב. אה, א גאנצע יאר און א האלב? בערך א יאר מיט א האלב, ס'קען ווערן אביסל ווייניגער, קען ווערן אביסל מער. וועלכע סקילס לערנט מען אויס דארט? איט דיפענדס אין די פראגרעם, באט אין די מאסטערס אין ביזנעס אדמיניסטרעישאן, די עם בי עי, מען לערנט אויס בעיסיק אקאונטינג, בעיסיק פארקעסטינג, ביזנעס פלען, קאסט אנאליסיס, ביזנעס לאו, עס פארהאן אסאך, מארקעטינג, אלל אוו דיס טינגס דעט א פערסאן נידס, יו גאו אינטו ביזנעס, איטס ווערי נייס די שווער האט א ביזנעס ענד הי וואנטס טו ברינג יו אין באט יו דאנט נאו וואט יור דואינג. סאו וועלכע מין מענטש דארף גיין? א סי אי או אדער א פרעזידענט פון א קאמפאני? א סי אי או, א פרעזידענט, מען דארף נישט גיין, דאס אזוי ווערט מען א סי אי או, אזוי ווערט מען א פרעזידענט. יא איך פארשטיי באט איך רעד א עווערידזש עמפלאי דארף נישט דאס האבן. אן עווערידזש עמפלאי דארף עס נישט אבער אז ער וויל מאכן אסאך מער געלט. אויב ער וויל ארויפברענגן א ביזנעס ער וויל ארויפברענגן א ביזנעס, ער וויל טון בעסער, איי אלוועיס טעל פיפל, יו גאטע בי די סמארטעסט גאי אין די רום. וויי דו יו וואנט, הירס הירס די ביג אישו, די ביג אישו איז דעט מעני מעני פיפל אין אר קאמיוניטי דעי דאנט דעי דאנט טעיק די דעי דאנט דעי דאנט טעיק די רעינס, דעי דאנט פוט דעמסעלווס אין די דרייווער סיט, וואטעווער לייף וויל ברינג מי, מיי שווער איז גאנא העוו א ביזנעס, סאו איף מיי שווער העז א ביזנעס אין לינען, אייל ווארק אין לינען, ענד איף הי דאז אינשורענס, איים גאנא סעל אינשורענס. יו דאנט געט טו טשוז יור פיוטשער, יו דאנט געט טו טשוז ווער יור גאוינג, ענד דעט ווארקס פאר א לאט אוו פיפל, געזונטערהייט נאו פראבלעם, דעי דאנט ניד א דעגרי, דעי דאנט ניד מיי קאורס, דעי גאו ביי די שווער, געזונטערהייט נאו פראבלעם. דערס א לאט אוו פיפל דעט העוו געוואלדיגע כוחות, ענד דעי העוו נאו וועי טו דעוועלאפ דעם, ענד יו קען טעיק קאנטראל אוו יור לייף, סאמבאדי עלס אבער פארוואס זאל אזא מענטש וועלן דאס טון פאר יענעם? ער וויל עס טון פאר זיך אליינס. ער וויל. אין הכי נמי. אין הכי נמי. וואס איז אין הכי נמי? ער וויל, פארוואס זאל ער וועלן אריינלייגן דאס געלט אנדערטהאלבן יאר שווער ארבעטן צו קענען זיין א עמפלאי ביי יענעם? ער דארף נישט זיין קיין עמפלאי. ניין. דארף נישט זיין קיין עמפלאי, ער קען מאכן אן אייגענע ביזנעס. קען אפען היז ביזנעס. מאכן אן אייגענע ביזנעס. ער קען טון וואס ער וויל, באט אויב לאמיר זאגן דו ווילסט דיך ארויפארבעטן, ס'דא מענטשן וואס זאגן איך וויל נישט ראנען, איך וויל זיין א מענעדזשער אין דער קאמפאני, באט איך וויל נישט זיין אן טאפ פון די געלט פארט, איך וויל נישט ס'זאל זיין מיין געלט וואס איך אינוועסט, איך בין א גוטע אינהאוז עמפלאי, איך האב ליב די קארפארעט ווארלד, באט איך וויל פארשטיין. פארשטייסט? סאו, סאו, איך האב געהאט א טיטשער וואס האט געזאגט אמאל, ער האט געזאגט, סטודענטס, עס איז נישט, ענק דארפן נישט קענען די און די מינע מעט ווייל ענק דארפן עס קענען שפעטער אין לייף. ענק דארפן קענען די מעט אז ווען, אויב איינער פון ענק גייט האבן אזא מין קעריער, זאל נישט זיין פרעמד צו די נושא, זאל נישט זיין קיין נייע זאך פאר אים. דזשאסט ווייס, יו נאו, אלע זאך די בעיסיק קאנצעפט פון דעם, און שפעטער אויב דו גייסט, גייסט עניוועי לערנען שפעטער אין לייף ווען דו דארפסט עס וויסן. דערס נאטינג, דערס נאו פראגרעם דעטס גאנא טעל יו עווריטינג יו ניד טו נאו. נאו סאטש טינג, באט איט'ל גיוו יו די קאנפידענס טו פיק יו אפ ענד פוט יו אן די פעט טו גאו טו וועיר יו וואנט טו גאו. רייט. איך האב דיר אמאל דערציילט א מעשה, איי וואס דרייווינג טו כולל וואן נייט, איך האב געהאט א פלעט טייער, סאו איי קאלד חברים ענד פאר גייס קאם פלייאינג, איז א ממש חושך אפלה, פינסטער דארטן אווער דער, סאו טו אוו דעם געט טו ווארק ענד דער פיקסינג די טייער, ענד וואן אוו די חברה איז סטענדינג דער ענד הי לוקס עט מי ענד הי סעיז, יור ראביי מייזעלס? איי סעד יא, הי גיווס מי א ביג האג. איי סעד וואו, וואטס דיס? הי סעיס יו דאנט רעקאגנייז מי, איי וואס אין די פראגרעם, איי ביקעים אן ABA טעראפיסט ביי יו, איי האוו א פרנסה, מיי ווייף העז א האזבענד, מיי קידס העוו א פאדער, איים א מענטש, איים נאט א שלעפער ענימאר. ענד איים א חברים מעמבער. אוודאי. הי סעד איי וואס א שלעפער, איי רעלייד, איך האב געדארפט ארבעטען אין יענע סופערמארקעט, איך האב געדארפט ארבעטען דארטן, נאו איים די באס, נאו עווריבאדי וואנטס טו הייער מי. הי מעיד א ביזנעס, הי מעיד אן ABA ביזנעס נאו, אן אייגענע ביזנעס דעט היז גאנא מעיק מאני אן. הי טשעינדזשד א פערסאנס טראדזשעקטארי אין לייף. טווענטי פייוו טאוזענט סטודענטס. בלי עין הרע. וואו. ס'איז, ווייסט מען געבן פרנסה פאר 25,000 מענטשן? ס'איז אינסעין. ס'איז נישט נאר מיר, עס איז ברוך השם, עס איז געווען מיין עלטערן אלע יארן, איך בין נאר זוכה צו ממשיך זיין, אבער. ברוך השם. ס'איז נישט קיין פשוט'ע זאך, ס'מיינט אז א גרויס חלק פון די היימישע ביזנעסעס. א גרויסע חלק האבן נהנה געווען פון דעם ברוך השם. גאנץ לינקדאין. אסאך. אקעי ווער גאנא האוו טו רעפ דיס אפ. אלל גוד טינגס מאסט קאם טו אן ענד. עקזעקטלי, נישט מ'קען נאך שמועסן זייער אסאך. האסט צייט פאר איין מעשה? אוודאי. איין מעשה? איין, איינס אין א גוט זאגט מען אין אידיש. דאס איז כדאי. איך האב אמאל באקומען א פאון קאל פרום סאמבאדי אין וועסטערן מישיגען יוניווערסיטי, דאס איז ווען איך בין געווען אין קירוב, וועסטערן מישיגען, הי סעד, ראביי איי וואנס הערד יו ספיעק, ענד דערס א באנטש אוו דזשואיש סטודענטס, פאראן דא א גרויסע טייל פון אידישע סטודענטס, אפשר קום רעדן, רעד ביי אונז ביינאכט, איך וועל צוזאמען שטעלן אלע מענטשן, קום ביי אונז. וועסטערן מישיגען איז אין קעלעמעזו, אקעי, קעלעמעזו, קעלעמעזו איז פייוו אווערס פראם ווער איי ליווד. מאנטריאל. איי סעד אוי וויי, איי סעד דזשעף, איי דאנט נאו, ס'איז זייער ווייט, איך האב נישט קיין כח, הי סעד פליז ראביי, עוועריבאדי איז העיר, עוועריבאדי וואנטס טו העיר יו, איי סעד אקעי, איים גאנא גאו, נאובאדי פעיס יו טו דו דיס, יו גאו יו דו איט, דעטס וואט איט איז, פיין, איי דראוו אוט דער פייוו אווערס, איך קום דארטן, נישט קיין גרויסע טייל, אפשר 12 מענטשן שטייען דארטן, קינדער, יא, בחורים מיט מיידלעך, איך האב שוין געכאפט גלייך, כאטשיג האלב פון זיי זענען שוין זענען נישט אפילו אידן. זי מיינט אז זי איז דאך א אידישע. יא, פון די 12. איינער מיינט זיין איד, איינער קען באשטיין צו זיין א איד. כ'האב שוין געזען אז ס'טוט זיך נישט ממש, אבער וואס זאל איך טון? האב איך אנגעהויבן רעדן, גערעדט און גערעדט, און כ'האב פראבירט, כ'האב נישט מיט וועמען צו רעדן, עימיצער איז געשטאנען דארטן, איין מיידל איז דארטן געווען, שי וואס רעפארם, זי געשלאגט זיך מיט מיר אויף יעדע זאך וואס איך האב גערעדט, האט זי געשלאגט זיך מיט מיר. איך בין געווארן אזוי, עס איז געווען דארטן אין ווינקל אן די פלאר, עמיצער געזעסן דארטן, א בחור, די גאנצע צייט איז ער געזעסן אזוי, נישט אויפגעהויבן דעם קאפ, איך ווייס נישט ווער ער איז, איך ווייס נישט וואס ער איז, איך ווייס נישט אפשר ער שלאפט, מעיבי הי'ז היי, איי דאנט נאו וואט הי'ז דואינג, הי'ז לאו ענד היי עט די סעים טיים, איי דאנט נאו וואט היז דיעל איז, באט איך האב געענדיגט די גאנצע זאך, געזען איך האב גארנישט, גארנישט געטון. נישט מעורר געווען, איך האב נישט געהאט מיט וועמען צו רעדן, נע גארנישט, אן די וועי אוט, גראדע זיך זיך אויפגעוועקט, הי וואקס אוט, היי רעביי טענק יו דעט וואס ביוטיפול, נעקסט טיים וועיק אפ, ענד גוד, פיין, איך בין אהיים געפארן נאך א פינף שעה, און איך בין אויפן טעלעפאן מיט מיין ווייב און איך זאג זי, איים ען אידיעט, וואס האב איך דא געטון, איי וועיסטעד א האול דעי, איי העוו טו סטאפ דואינג דיס, איך הרג'ע זיך אוועק, ס'איז משוגע וואס איך טון, איי קענט דו דיס, איי העוו טו נאו מעיקרא וואט איים דואינג, דיס איז קרעיזי, אקעי ווייטער. דער בחור'ל וואס איז געזעסן דארטן, היינט וואוינט ער אין די פייוו טאונס, ער האט א משפחה פון זעקס קינדער קיין עין הרע, אלע גייען אין חדר. וואו. ס'איז אמת א מעשה. און דאס איז איין מענטש אין א קארנער, דו האסט געדארפט פארן פינף שעה אהין און צוריק אז ער זאל האבן קינדער היינט. ווען יו פעיל, סאמטיימס דעטס יור ביגעסט הצלחה, ענד יו דאנט איווען נאו וואט יור דואינג. כ'ווייס נישט, האו דיד יו פיינד אוט? קאוז איי נאו הים. ער רופט מיר און ער רעדט מיט מיר, ער וויל נאך א בעסערן חדר פארן טאכטער, און א בעסערן חדר פארן יונגעל, און ער לערנט אין די ישיבה דארטן, און ער האנדלט. ביי אונז זאגט ס'איז א טייערע יונגערמאן. ביי אונז זאגט מען מ'דארף נישט, מ'דארף טון, נישט אויפטון. רייט, רייט. א מעסעדזש פאר די צוהערערס, פאר די פיפל דעט אר וואטשינג, איף יו העוו א סיקסטי סעקאנד מעסעדזש פאר דעם, דזשאסט לוק אינטו די קעמרא. אקעי. די זאך איז אזוי. יעדער איינער האט כוחות ביי אים. יעדער איד האט גרויסע גרויסע כוחות אריין אין אים. מען דארף נישט זיין קיין פראפעשענעל, א קירוב פראפעשענעל, מען דארף נישט ארבעטען מיט טויזענטער מענטשען. יעדעס מענטש וואס דו טרעפסט, יעדעס מענטש וואס דו קומסט אין קאנטעקט מיט אזא מענטש, קען מען מאכן א קידוש השם, קען מען אים מעורר זיין, קען מען זאגן אים א גוט ווארט, קען מען אים צוברענגען נענטער צום רבונו של עולם, ווי מען טוט עס, וואס מען טוט עס, טראכט נישט אז דו זעסט א מענטש, טראכט נישט קיינמאל אז דאס איז די גאנצע מענטש, טראכט אלעמאל פון די קינדער פון דעם מענטש, טראכט אלעמאל פון די דורות וואס קומען ארויס פון דעם מענטש, וואס מען קען אויפטון מיט א מענטש איז נישט נאר מיט יענעם מענטש, נאר מיט אלע דורות וואס קומען ארויס פון דעם מענטש. ווען קין האט זיך געהארגעט הבל האט דער רבונו של עולם אים געפרעגט, קול דמי אחיך צועקים אלי, די בלוט, דמי, דמי איז די בלוט, עס איז מער ווי איין בלוט, וואס איז דמי, פרעגט רש"י, וואס איז דמי, דם, קול דם אחיך, די בלוט, נישט די בלוטס, זאגט רש"י, דמו ודם זרעיותיו, זיינע בלוט און די בלוט פון אלע אייניקלעך וואס קומען פון דעם, אז חס ושלום מען טוט וויי א מענטש, מען טוט וויי א מענטש נישט נאר אים, מען טוט וויי אלע דורות. טאמער מען קען משמח, פרייען זיך מיט א מענטש, קען מען אים משמח זיין און מאכן דורות און ברענגען א מענטש נענטער צום רבונו של עולם. און מען קען עס טון א גאנצע טאג. אפילו ווען מען שלאפט, אפילו ווען מען שלאפט נישט, מען קען עס טון אלעמאל, אלעמאל, נאו מעטער וועיר יור האלדינג אין לייף, יו קען דו דעט, און מען דארף טראכטן וועגן דעם, וואו מען גייט, ווען מען גייט, טון פארן רבונו של עולם, דעטס די עיקר, דעטס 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 מיי מעסעדזש, איטס נאט א ביג מעסעדזש, דעטס אלל איי קען סעי. איטס סאטש א ביג מעסעדזש. סימפל. אויב דו האסט ענדזשויד די עפיסאוד, געב א טאמס אפ, סובסקרייב און שעיר עס מיט דיין חבר זאל אויך קענען הנאה האבן. ענד רימעמבער, סיין אפ צו לעיטעסט טאלקס פלאס. זיי געזונט.